fuerte aplauso. Dios ta Amén. bon. Dios es bueno. Nos ta bai habri den orashon. Vamos a abrir en oración. Tanten nos ke yama bon bini na esnan ku ta online tambe. Mientras tanto, también queremos darle la bienvenida a los que están en línea. Awe nos ta bai tin un mini konsierto. Hoy vamos a tener un mini concierto. I kombiná tambe ku evangelista Cesar Quintero. Combinado también con el evangelista Cesar Quintero. Pues awe nochi ta bai ta un anochi poderoso. Pues esta noche va a ser una noche Ken ta kla pa poderosa. risibí mas di Dios awe ¿Quién nochi? está listo para recibir más de Dios en esta noche? Dios ta bon, amèn. Dios es bueno, Gloria amén. na Dios. Gloria a Dios. Laga nos ban habri den orashon. Vamos a abrir en oración. Danki pa lanta para huntu ku nos. Gracias por ponerse de pie con nosotros. Señor Dios, danki pa e atardi aki. Señor Dios, gracias por esta Danki pa e tarde. momento aki. Gracias por este Nos no ta momento. tuma nada a la ligera. No tomamos nada a la E ligera. aña aki a habri, Señor, den Este año se adorashon i abrió poder. en adoración y poder. I nos ta mira, Señor, ku nos ta den e parti di poder. Y vemos, Señor, que ahora estamos en la parte de poder. Sigui manifestá poder. Siga manifestando tu poder. Sigui sana. Siga sanando. Sigui Libera. hasi liber. Siga liberando. I sigui salba, mi Y Señor. siga salvando, I Señor. sigui mustra bo gloria. Y siga mostrando tu gloria. Den mi e Dios. nomber di Hesus. En el nombre de Nos Jesús. ta den asombro di bo presencia. Estamos en asombro de tu presencia. For di bo presencia, mi Señor. Desde tu presencia, mi Tin Señor. plenitud di goso. Hay plenitud de gozo. I bo goso ta nos Y tu fortalesa. gozo es nuestra fortaleza. I esaki ta pone ku nos ta warda Y ku esto hace pasenshi que nosotros esperaremos con paciencia pa bo ayuda para tu ayuda meimei di kalke sirkunstansia. en medio de cualquier Den circunstancia. e nomber di Cristo En el nombre Hesus. de Cristo Jesús. Bendiciona cada persona ku ta aki presente. Bendiga a cada persona aquí Bendiciona presente. esnan ku ta yegando. Bendiga a los que están llegando. Den e nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. I laga awe nochi, mi Señor. Y que esta noche, Bo mi nomber Señor, wòrdu alsá. tu nombre sea Bo alzado. nomber wòrdu magnifiká. Tu nombre sea magnificado. Laga bo nomber bira Que tu famoso awe un nombre bia sea mas. famoso en esta noche una vez Den e más. nomber di Cristo En el Hesus. nombre de Cristo Jesús. Danki pa tur ku drenta akinan awe. Gracias por todos, la, todas las personas que entren aquí hoy. Un nan lo bai kas bek diferente. Que irán a la casa diferente. Pa motibu di bo toke den nan bida. Por el motivo de tu toque en su vida. Bendishoná e grupo Renacer. Bendiga también al grupo Usa nan Renacer. grandemente. Úsalos grandemente. Bendishoná evangelista César Quintero. Bendiga al evangelista César Us'é tambe Quintero. grandemente. Úsalo también grandemente. Tur pa bo gloria, mi Señor. Todo para tu gloria, Den e Señor. nomber di Cristo En el Jesús. nombre de Cristo Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Segun bo pueblo yega, Conforme llegue tu laga pueblo, nos tur bai den un solo akuerdo. que todos entremos en un Pa solo adorá acuerdo. bo den spiritu Para i adorarte en bèrdat. espíritu y verdad. Laga nos tur bai bou di e kobertura di akuerdo. Que todos caminemos bajo la cobertura de un acuerdo. Pa nos mira bo gloria manifestá. Para ver tu gloria manifestarse. Den e nomber di Cristo En Jesús. el nombre de Cristo Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, Tata. Gracias, Padre. Alabá sea bo nomber. Alabado sea tu nombre. Aleluya, aleluya. Ban duna un aleluya. fuerte aplauso awe Vamos a nochi. darle un fuerte aplauso en esta noche. Un bon bini na e grupo Renacer. Bienvenido al grupo Renacer. M'a bisa nan semper aki nan nan tin un kas. Yo les dije que siempre aquí tienen una casa. I tur bia ku nan bini Aruba. Y siempre que lleguen aquí a Aruba. Nos ruman Luis semper ta kontaktá nos. Nuestro hermano Luis siempre nos contacta. I mi ta buska manera pa hink'é den e programa. Y siempre busco una forma u otra para meterlos en el I na programa. e resto di e team tambe bon bini. Y también al resto del equipo. Queremos darle la bienvenida. Y awe nos tin un ecuatoriano nobo riba drum set. Y hoy tenemos un ecuatoriano nuevo en el drum. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Nos ruman Victor ta bay yuda nan, Nuestro reforzando hermano nan. Victor va a estar ahí Y tur esaki unidos con ta ellos. algo poderoso cu Dios ta Y haciendo. todo esto Amén. es algo poderoso que Nos Dios van a está abrir nos haciendo. Amén. corazones. Pues abramos Gracias nuestros por estar corazones. y gracias por bendecirnos. Danki pa tei y danki Amén. pa bendicionarnos. Gloria Amén. al Señor. Gloria al Señor. Pampe. Aleluya. Dele un fuerte aplauso al Señor Jesús. Duna un fuerte aplauso na Señor Jesús. Saluda al que está a su lado. Kumindá esun bani bo. Salúdele o dele un fuerte abrazo. Dígale Salud'é, bienvenido. dun'é un brasa, yam'é bon biní. Estamos muy contentos de poder estar por tercera vez Nos ta contento di por ta di tres bia akinan. en esta casa. Den e kas aki nan. Gracias a los pastores por recibirnos Danki na e pastornan pa risibí nos. y que este día sea una fiesta. I ku awe lo por ta un fita, un fiesta. Amén. Amèn. Levante su mano derecha arriba, Lanta bo man drechi i hise ariba. ciérrala un momento. Ser'é un ratu. Imagine que dentro de su mano hay un carbón que usted debe encender Imaginá bo ku den bo man tin un karbon ku bo tin ku y sende. no se debe apagar I e no mester paga. de hoy en adelante. Eso no se Djawe apaga. padilanti, e no tin ku paga. Mantenga encendida esa llama Keda tene e Con- vlamnan ei sendí. con un fuego avivado Ku un kandela ku ta avivá. y exaltemos a Jesús con todo nuestro corazón. I ban eksaltá Hesus Demos ku lo tur nos mejor al kurason. Señor. Ban duna lo mihó di nos na Señor. Alabe al Rey con fuertes Alabá e Rey. aplausos que se escuche Gloria. al cielo. Un aplauso fuerte pa Santo. skuch'é. ¿Qué tal, qué tal si, si nos podemos acercar un poquito y ocupar las sillas? Los veo muy distante, ¿acaso no se llevan? Puede Siempre venir. la Pues, gente Estamos tarde. como que muy distantes. Sí se llevan todos aquí, ¿no? Amén, gloria. E, e ta parse manera nos ta gespreid fe otro. Kiko ta pa nos tur bin serka? Ya, e ta parse manera, i mi ta puntra mi mes, bosnan ta ok un ku otro? Ok. A ver, nosotros estuvimos el año pasado. ¿Quiénes estuvieron? Nos tabata aki nan aña pasá, ken nan tabata tei? Dos, Uno, tres. dos, tres, cuatro, cinco. Son nuevos los demás. Gloria a Dios. O no O vinieron. kisas no estuvieron. O no vinieron. Ok, esta canción ya la han escuchado anteriormente por las tres veces que estuvimos aquí. E kantika aki ya boso a skuch'é bia pasá e obianan ku nos Se tabata las aki voy nan. a enseñar a los que recién nos están conociendo. Esta canción se llama Aleluya. Mi ta bai kant'é pa boso ku awor aki ta konosé nos. E yama Aleluya. Vamos a decir tres aleluyas. Nos ta bai bisa tres aleluya. La última frase va a ser juntos cantemos al rey, ¿ok? E último frase ta juntos cantemos al rey. Tres aleluyas, juntos cantemos al rey. Tres aleluya, Me juntos ayudas con cantemos al rey. un bombo. Eso, lleva. Y usted me ayuda con las palmas. Boso nan ta Se yuda mi escuche ku boso mannan. Al cielo. Yo quiero que usted se sacude, Mi ke se pa bo los. estire, Mi ke pa bo saque sakudí. la Los. pereza, el sueño. Saka tur loke ta e Saque flohera i todo. soño, saka tur kos. ¿Dónde están los violentos en este lugar? Unda esnan ku ta violento den e lugá aki ta? Los que arrebatan el reino. Aquellos violentos son los que arrebatan el reino de los cielos. Ta esunnan ku ta violento ta esunnan ku ta arrebatá e reino di shelu. Tú y yo provoquemos esa presencia en este lugar. Ban provoká e presensia ami abo den e lugá aki. Tú y yo llamemos a Dios aquí. Abo i ami ban trese Dios akinan. ¿Está listo? Boso ta kla? Aleluya, aleluya, aleluya. Juntos, juntos cantemos el Rey. Aleluya, aleluya, aleluya. Los escucho. Juntos cantemos al Rey. ¿Qué pasó? El año pasado los vi más. Va- vamos, sin, vamos sin música. Sin, Activos. sin música, sin música. Vamos sin música, aleluya. Solo dame bajo. Solo kick. Bajo. Aleluya, aleluya, aleluya. Juntos. Juntos cantemos al Rey. Aleluya, aleluya, aleluya. Juntos, juntos cantemos. Al Rey. Aleluya, aleluya, aleluya. Juntos cantemos al Rey. Aleluya, aleluya, aleluya. fuerte aplauso a Jesús. Celebre de la mejor manera a Cristo, porque esta es una fiesta. Aquí no venimos para estar con los brazos cruzados. Selebrá Kristu di Aquí mihó no manera venimos pasobra esei ta a ser espectadores. Kina nos Aquí venimos a servir, a adorar, a exaltar Pero nos a un Dios vivo que reina sobre todo ese lugar, sobre toda esa isla, sobre toda nación. Riba tur nashon. Lo más bueno E mihó ta. que es dueño de su corazón y mi corazón. Ku e ta doño di bo kurason i ¿Alguien mi dice amén a kurason. eso? Bo por tuma esaki. Bo ta ¿Alguien bisa amén. grita? Grita un amén Bo por fuerte. grita amén duru. Vamos. Que se escuche hasta el cielo. El clamor de este pueblo. Todos juntos adoremos. Diga al Supremo y Gran Rey. Al Supremo y Gran Que se Rey. escuche. Que se escuche hasta el cielo. El clamor de este pueblo. Todos juntos adoremos, todos juntos, vamos. Todos juntos adoremos al Supremo y Gran Rey, al Supremo y Gran Rey. Ahora sí, usted se la sabe conmigo. Dígalo. Aleluya, aleluya, Aleluya. Juntos, Juntos cantemos dígalo al más Rey. fuerte. Aleluya, aleluya, aleluya. Juntos, Juntos cantemos al Rey. es un grito de júbilo aquí. Gózate, hermanito. Hay fiesta en tu casa, Señor Jesús. Que se escuche el cielo. Que se escuche hasta el cielo. El clamor de este pueblo. Todos juntos, todos juntos adoremos al Supremo, al Supremo y Gran Rey. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Juntos, juntos cantemos. Al Rey. Aleluya, aleluya, aleluya. Los escucho fuerte. ¡Hey! Juntos. Cantemos al Rey. Muy bien. Sujétale la mano al que tiene a su lado. Ahí. Wanta man di esun ku tin band'i bo? Sujétasela bien fuerte. Want'é duru? Diga conmigo. Anto bisa huntu ku mi. O te prendes tú Sea ku abo ta sende na kandela? o te prendo yo. Òf ami ta sende abo na kandela. ¿Está listo? Bo ta kla? Sacúdalo, sacúdalo. Sakudí, sakudí. Sacude esa mano. Sakudí, man. El gozo del Señor E vive en goso nuestros di Señor corazones. ta keinta i kima nos kurason. Cristo. Aleluya. Aleluya. Cantamos. Aleluya. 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 Juntos, juntos. Sí, sí. Aleluya. Aleluya. grito de júbilo Duna aquí. grito di húbilo. Dele fuertes palmas al rey. Así, Asina aki. así se ve bien. Así se los ve bonito. Asina. Aleluya, aleluya, aleluya. Los escucho. Juntos cantemos al Una vez más. Rey. Aleluya, aleluya, aleluya. Juntos cantemos al Rey. Era una ofrenda de Duna aplausos Señor a un Dios aquí. aplauso. Me ayudas. Aleluya. No sé si puedo transmitir un versículo. Mi ke kompartí un versíkulo, si por proyektá esei. Oseas 11. Oseas, 9. kapítulo 11, versíkulo 9 y 10. i tambe 10. Vamos a presentarle una nueva canción. Nos ta bai presentá na boso un kantika nobo. Anteriormente, las veces que hemos visitado esta casa, E biahanan ku nos a bin kas akinan, anterior. hemos cantado esta canción Aleluya y celebraré. Nos a yega di kanta e kantika ku nos a kanta awor, Aleluya i selebraré. Celebraré es una canción inspirada del Salmo 118, 24. Selebraré ta un kantika ku tin base bíbliko den Salmo 28, 118, 118, 118, 24. 24. Donde nos dice que este es el día que ha hecho el Señor, nos gozaremos. Kaminda, ku e ta bisa Nos ku esaki ta alegraremos dia ku Señor a traha, laga en nos él. alegrá den dje. Ahora esta canción habla sobre algo tan poderoso que es el león de Judá. Awor e kantika ta papia di algu hopi poderoso ku ta e leon di Judá. Y mientras estaba en proceso la canción, perdón que me he tomado un tiempo, I mientras ku e kantika ta den su proseso, i sorry, mi ta tuma un ratu pa esaki. Me salió mucha gente negativa. Di repente, m'a haña mi mes ku yen hende negativo. Mucha gente que me decía, esa Hende canción nan ta no es de bisa mi, Dios. ai no, e kantika aki no ta di Dios. Que esa canción, Dios no ruge. No, paso Dios no ta rugi manera un leon ègt asina, e no ta hasi e sonido ei. Pero la Biblia dice lo contrario de lo que Pero ellos me Bijbel dicen. sí ta bisa esei, ta bisa kontrario na esei. Y por eso está esta palabra Awor e palabra aki que dice, ta bisa. ¿tiene versión NTV? New Life Translation na spañó. NLT. No, Nueva Traducción Ok. Viviente. Me quedo con esa traducción. Dice, escuche, no, no desataré mi ira feroz, no destruiré por completo a Israel, ya que no soy un simple mortal, soy Dios. Aleluya. Yo soy el santo que vive entre ustedes y no vendré a destruir. El 10. Pues algún día la gente me seguirá. Yo, el Señor, rugiré como un león, y cuando ruja, mi pueblo regresará temblando del occidente. Denle un fuerte aplauso a eso. Aleluya. Lo mi, ya. Proclamemos la gloria de Dios en ese lugar y que sea el león de Judá Laga ta e leon di enfrente Judá. de ti Ku ta bo dilanti. para que la tierra se Pa estremezca. asina e tera por tembla su dilanti. Todo lo que respira alabe al Señor. Todo lo que hay vida bendiga su nombre. No hay nada que pueda hacernos callar. Vamos a danzar, cantar y adorar. Todo lo que respire, alabe a Jehová. Me dio ese gozo que en el mundo me faltó. Con su mano a mis enemigos derribó. Mi boca llenó de risa. Hoy puedo danzar, cantar y adorar. Proclamo su gloria. Él adiestra mis manos para batallar. Va delante de mí el león. Proclamo su gloria. Él adiestra mis manos para batallar. Va delante de mí el león. Ruge el león. De Judá. Un grito de júbilo aquí. Ese león va al frente y no hay nada que lo detenga. Él es grande y fuerte. Sí. Todo lo que respira alabe al Señor. Todo lo que hay vida bendiga su nombre. No hay nada. No hay nada que pueda hacernos callar. Vamos a danzar, cantar y adorar. Todo lo que respire, Alabe a Jehová. Él me dio ese gozo que en el mundo me faltó. Con su mano a mis enemigos derribó. Mi boca lleno de risa, hoy puedo danzar, cantar y adorar. Proclamo su gloria. Él adiestra mis manos para batallar. Va delante de mí el león. Ruge el león. Proclamo su gloria. Él adiestra mis manos para batallar. Va delante de mí el león. Ruge el león. Vas delante de nosotros, Jesús. Si tú estás conmigo, ¿quién contra nosotros? Tú estás aquí. Él está aquí hoy. Él está aquí hoy. Existe otro Dios como mi Dios. ¿Quién como el Señor? ¿Quién como el Señor? Su poder no tiene comparación. ¿Quién como el Señor? ¿Quién como el Señor? Yo voy delante del vencedor. ¿Quién como el Señor? ¿Quién como el Señor? Fortaleza mi guardador. ¿Quién como tu Señor? Existe otro Dios como mi Dios. Dígalo. ¿Quién ¿Quién como tu como el Señor? Su poder no tiene comparación. ¿Quién como el Señor? Yo me encuentro del lado del vencedor. ¿Quién como el Señor? Tu fortaleza mi guardador. ¿Quién Como tu Señor. Él me dio ese gozo Gozo que en el mundo me faltó. Con su mano a mis enemigos derribó. Mi boca llena de risa. Hoy puedo danzar, cantar y adorar. Proclamo su gloria. Él adiestra mis manos para batallar. Va delante de mí el león. Ruge el león. Proclamo su gloria. Él adiestra mis manos para batallar. Va delante de mí el león. Ruge el león. Proclamo su gloria. aplauso en este lugar. Todo lo que respire, alabe al Señor. Un fuerte aplauso al Duna grande Señor y un fuerte fuerte. aplouso. Ahora sí, esta sí se la sabe. Oh, esun aki Lo boso invito- konosé. Lo invito a que se ponga de Mi pie. ta invitá boso lanta para. Ey, ey. Arriba la mano los de Laga nos 20 bisa nos años. mannan, esnan, no, esnan ku tin 20 20 años. aña. 20 años. 25 años. Esun ku tin 25. 30 Of años. 30. 35. 35 aña bo tin. Los de 40. Esnan di 40. 50. Bayendo 50. 60. 60 aña. 70. 70 aña. Siéntase joven hoy. Bon, whatever ta edat ku bo tin, sinti bo young. Aquí todos somos unos Nos niños tur ta delante pucha del Señor. akinan, dilanti di Señor. Nos ta su yunan. Me acompaña con sus palmas Laga nos arriba. klap. Ariba. Escúchame. Tende. Si el hermanito que está a tu lado no se goza, hazle así. Si e ruman ku tin band'i bo no ta gosando, abo mes movele i bis'é, Ke pasa? Ban mira. Dile al hermanito que está a tu lado. Bisa ruman band'i bo. Dime a qué has venido. Ei, pa ki b'a bini anto? Porque yo vine a alabar a Ami Dios. a bin alabá Dios. Alguien da un grito aquí. Ken ta dar un grito? Que se oiga aquí. Laga nos tende. Aki banda nan. Que se oiga Aya aquí. banda nan. Declaremos ese Dios grande en este lugar. Ban deklará ku Señor ta grandi den e lugar aki. Muy bien. Dos, one, two, six, seis. Arriba. Jesús, canta conmigo. Y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte es nuestro Dios. Vamos. Grande y fuerte es nuestro Dios. Vestido en majestad, coronado con poder, digno de toda la adoración. Vestido en majestad, coronado con poder, toda gloria y honra sea para ti. Eso! Tuya es la gloria, Señor. Ok, Sí. ok. Sí. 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 Y grande y fuerte es nuestro Dios. Dígalo creyendo. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte eres tú, Señor. Vestido en majestad, coronado con poder, toda eres tú, merecido, Señor. Vestido en majestad, coronado con poder, toda gloria y honra sea para ti. Alguien le da la gloria a Jesús aquí. Vamos a hacerlo un poquito Ok, más Nos ta bai hasi un tiki mas con fuerza. fuerte. Diga conmigo. Bisa ku mi. Grande, Grande y fuerte, fuerte es nuestro Dios. Es nuestro Grande y fuerte es nuestro Dios. Escucho. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte es nuestro Los escucho. Grande y fuerte. Es nuestro Dios. Grande y fuerte Es nuestro Dios. Grande y fuerte. Es nuestro Dios. Muy bien. Grande y fuerte es nuestro Vamos a escuchar Dios. las voces Laga nos tende stem. de las damas de este Di hende lugar. muhénan di e kas. Yo sé que si tienen Mi sa. fuerza, ustedes nos ganan en todo. Mi sa ku boso lo ta kapas di gana tur hende. Vamos, dos, Vamos. un, dos, tres. Tres y- Grande y fuerte. ¡Ey, grande y fuerte! ¡Eso! No los escucho. ¡Ey, grande y fuerte! Vamos con los caballeros. Ok, ban hende hòmbernan Está awor. bueno, está bueno. No nos van a hacer quedar mal. Ok, It's boso no okay. laga nos keda na malu, no? Vamos. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte es nuestro Dios. Sí. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte. Es nuestro Dios. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y ¿Qué tal fuerte si lo es hacemos nuestro juntos? Dios. Vamos. Grande y Juntos. fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte Un, dos, tres. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte. Nuestro Dios. Grande y fuerte. Otra vez. Grande y fuerte es nuestro Dios. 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 Eres grande y fuerte, Jesús. El aplausos al Rey aquí. Laga e aplauso pa e Rei, pa Pele. Aleluya. Gloria. ¿Estamos bien? Nos ta bon, si? Todavía lo veo medio. Ainda mi ta mira, mané, No quiere soltarse. Bo no ke los. Ay, codea al que está a tu lado, suéltate. Move esun banda di bo einan. Quiero invitarlo a que cierre sus ojos. Mi ta invitá boso na sera boso wowo un ratu. Hay algo muy hermoso que me gusta siempre hacer. Mi mi gusta hasi algu bunita. Y es decir I esei ta. al pueblo de Dios algo que he experimentado. Ku mi ta gusta kompartí bisa pueblo di Dios algu ku m'a No eksperensiá. les voy a decir algo que no he experimentado. Mi no ta bai share ku boso un kos ku mi mes no a eksperensiá, mi a biba. Y es que he aprendido Pues mi a siña que es muy importante ku ta hopi importante tener una intimidad con Dios. pa abo tin intimidat ku Dios. Es muy importante Ta hopi agarrarse firme de esa importante. roca que nos sostiene. Pa bo gara duru na e roka ku ta wanta nos. Porque sin Dios, Pasobra sin Dios, un interrogante. Ja, e ta bira un vraagteken hopi grandi. Sabe, yo siempre tengo Pues, la expectativa de ver a la mí forma de Dios, siempre. cómo se mueve. Ami semper ta den ekspektativa di kon Dios ta bai move. Dios se mueve Pasobra Dios ta move. si usted lo hace mover. Si abo ta provok'é pa e move. No es 100% Dios, No ta di hasi solamente ku Dios, no ta 100% Dios. es 50 Dios, Akinan den e kaso ta 50% Dios 50 tú. i 50% abo mes ku ta provoká Haga Dios así pa move. conmigo, yo. Bisa ami. Estamos listos para, Awo, nos Para ta kla hacerlo. si pa provoká Dios pa hasi esei. Decía al principio, Mi tabata bisa na kuminsamentu. aquellos violentos son aquellos que arrebatan el Esnan reino de violento los ta esnan cielos. ku ta trese e reino di shelu bin abou kuné. Aquellos que lo van a alcanzar. Esnan ku ta alkans'é. Seamos violentos. Anto nos mester ta violento e ora. De un grito de júbilo. Duna un grito di húbilo. Qué violentos que estamos aquí, ¿no? Aha, tin violentonan den kas. Levante sus manos a Hisa los bo cielos. man na shelu. Cierra sus ojos. Sera bo wowo. Sabe, Bo sa? no importa si usted no me logra entender muy bien mi español. Por ta, Porque e, e no tampoco ta lo ni hablo muy sikiera bien. importante si bo ta komprondé mi spañó òf No no, importa por ta en mi ese no ta papia momento bon. el, el- el idioma. I no ta importante idioma tampoko. Dios nos habla de distintas formas. Dios ta stima nos di Dios diferente puede forma. tocarte donde sea. I Dios por Dios touch puede bo unda llenarte ku donde bo ta sea. i por yena bo unda ku bo ta. Y sabes, Él vendrá pronto por su iglesia. Bo sa, e lo bini bèk pa su iglesia i esei tambe ta Y lo pronto. mejor que podemos Anto e hacer mihó para que kos Él ku nos nos encuentre por es haciendo su hasi. voluntad. Pa e haña nos ta hasi su boluntat. No depende de mí hacerte a ti que llores. E no ta den mi pa provoká pa abo yora, por ehèmpel. Yo no puedo hacer Ami no por que salgan tus pecados. pa bo saka e pikánan fo'i bo. Yo no puedo sanarte. Ami mes den mi kurpa mi no por sana abo. Dios me puede usar, claro. Claro, Dios por usa mi. Pero Dios quiere que tú abras tu Pero boca. Dios kier pa abo mes habri Dios bo quiere que boka. tú le pidas. Dios kier pa abo Dios quiere que pidié. tú le Dios clames. kier pa abo sklama na dje. Que tú pelees Pa esa abo bendición. pleita e bendishon aki pa bo mes. Aquí las obras no son de brazos cruzados. Akinan e trabou no ta ku bo Aquí tin bo mannan el krusá. milagro I e no milager es para que vengas a espectarlo no ta simplemente. no ta pa djis bin spera hañ'é. Aquí su poder No, akinan su No es para poder venir a calentar la silla donde estás. ta akinan no ta djis pa bo bin keinta stul. No importa Pues, el pasado, no No ta importa importá lo kiko que a pueda pasa, sentir nuestro corazón, òf kiko frustraciones, nos kurason por ta even sintiendo si ta frustrá algún òf no, problema económico. òf por ta kisas bo tin problemanan finansiero, O te has preguntado por qué òf pa cuando puntra vienes bo a la mes casa de Dios dikon ora bo ta bini na no kas has di podido Dios. sentirlo últimamente. Lately bo no ta sintié. Es que no venimos a entregarnos E por kos completo. ta ku nos no ta bin entregá kompletamente na dje. Es que venimos, E kos ta ku nos venimos, ta bini venimos i nos ta djis bini y lo tomamos como algo diario en i nos nuestras ta vidas. hasi di esei algu manera rutina di nos bida. Pero en este lugar hay personas que así Pero provocan a den e Dios en lugar sus aki vidas. mester tin hende ku ta provokando Dios den bo bida si. Y vamos a llamar a ese Anto león nos ta bai sklama na e Dios a aki que ruja pa e en toda gruña. Aruba De ariba Aruba a que kompleto ruja pa e gruña y estremezca i sakudí tu vida, bo bida, tu familia, bo famia, tu trabajo bo trabou y sea todo i próspero, asina tur kos sea prosperá. todo I lleno de asina tur kos bendiciones. wòrdu yená ku bendishon. Porque Cristo da Pasobra bendiciones Cristo a sus ta hijos. entregá bendishon na su yunan. Porque Cristo Pasobra ama a sus Cristo hijos por ta igual. stima su yunan. Sobre un trono de justicia eternamente habrá un rey. Él volverá para gobernar las naciones en amor. Que ruge el león, que la tierra se estremezca ante la majestad de Jesús. Que ruge el león, que la tierra se estremezca ante la majestad de Jesús. Eh, eh. Sobre un trono de justicia eternamente habrá un rey. Él volverá para gobernar las naciones en amor. Que ruge el león, que la tierra se estremezca ante la majestad de Jesús. Dígalo fuerte, que ruja el león, que la tierra se estremezca ante la majestad que ruge el león. Descendiente de David, el hombre más notable. Él ama la justicia y odia la iniquidad. El descendiente de David, el hombre más notable. Él ama la justicia y odia la iniquidad. El descendiente de David, el hombre más notable. Él ama la justicia y odia la iniquidad. El descendiente de David, el hombre más notable. Él ama la justicia y odia la iniquidad. Que ruja el león, que la tierra se estremezca ante la majestad de Jesús. Que ruja el león, que la tierra se estremezca ante la majestad de Jesús. Aleluya. Sujétele la mano al que tiene a su lado. Wanta e man di esun ku tin banda di bo? Fuerte. Want'é duru? Sujete la mano al que tiene a su lado. Wanta e man Fuerte. di esun ku tin banda di bo i want'é duru. Vamos a gritar bien fuerte en ese lugar. Nos ta bai grita bon duru. Den e lugá aki. Ya está dicho. E, e, a wòrdu deklará kaba. Ya Jehová ha hablado. Jehová a papia kaba. Aruba va a temblar en su Aruba lo presencia. sakudí dor di e presensia di Dios. Aruba Aruba es destinada para Cristo. e ta pa Cristo. Aruba es tierra de Cristo. Aruba ta un tera di Aruba Cristo. le pertenece a Aruba Cristo y ta a nadie más. pertenesé na Cristo. El diablo que se vaya para allá. Diabel por sali hala leu. Vamos a gritar bien fuerte. Nos ta grita duru. En su nombre Den su nòmber hay poder. tin poder. Y Él ha depositado en cada uno de nosotros Anto, El a depositá poder den kada un di para nos declarar. poder pa deklará. Y vamos a declarar Nos una ta bai tierra deklará ku de esaki ta un Cristo. tera di Cristo. Con ese grito Ku e gritu que va a estremecer ta bai vidas sakudí que no están aquí, vidanan, ku kisas no pero ta están aki allá nan. afuera. Nan ta pafó. Está listo, cierra sus Pero bo ta ojos. kla, sera bo Cierra wowo, tus ojos, sera cierra bo tus wowo. ojos. Dale, papá. No piensa en nada más. No pensa riba nada otro. Piensa en ese grito Simplemente pensa que riba va a abrir grito puertas ku lo habri porta sobre toda esa ciudad, riba henter e siudat que va a conquistar ku lo vidas. konkistá Y no Aruba. van a saber el por qué. Y Y no van a saber cómo sucedió. Mi no mester sa kon el a sosodé Es que Dios te usa en ese Dios momento. ta bai usa bo awor aki. A la cuenta de Na tres. konteo di tres. Vamos a gritar bien Nos fuerte. ta bai grita Y que duru. toda Aruba escuche. I asina Aruba henter por tende. Milagros suceden aquí. Milagernan lo sosodé. Uno. Da el mejor grito. Que se escuche el cielo. Laga shelu Dos. tende. Que tiemble la tierra. Uno, dos. Grito. Estás obrando, estás obrando, estás Ah, bo ta obrando, obrando, estás bo ta obrando, obrando, estás bo ta obrando, obrando. bo ta obrando. Estás llenando, estás tocando mi corazón. Bo ta toka mi kurason. Cierra sus ojos. Keda ku bo wowonan No nos será. desconectemos de Dios aquí. No, no deskonektá for di Dios awor aki. ¿Cuántos pueden sentir la Kuantu presencia por de Dios en este sinti e lugar? presensia di Dios? Te pregunto, Mi ta ¿estás seguro? puntra bo, bo ta sigur? ¿Te puedes sacudir? Bo por sakudí? ¿Sabes cómo es Dios? Bo sa kon Dios ta? Es un, él es un corrientazo. E ta manera un koriente den bo kurpa. ¿Cuántos quieren sentir ese Kuantu ke corrientazo? sinti e koriente ei den bo kurpa? Eso que va a cambiarte. E kos ei, e forsa ei. Eso que va a llenar ese Loke ku corazón ta bai y, va, kambia bo, ta bai yena bo y vas a tener kurason. más anhelo para I venir a bo lo ese tin lugar. anhelo. Cierra tus ojos Sera bo wowo. y no dejes de hablar con Él. I no No keda dejes de sin pedir. papia, no stòp di No papia, dejes de no stòp clamar. di pidi, di sklama. Cristo, no hay nadie como tú. No hay nadie como tú, Señor. No hay nadie como tú. Solamente tú estás sentado en el trono. Solamente a ti quiero conocerte más. Quiero conocerte cada día más a ti. Adora conmigo a Dios en esta mañana. Presencia y adorar. Queremos tú, muestra tu gloria. Deseamos y mucho más. Dilo. Queremos tu presencia, Jesús. Alguien canta conmigo aquí. Y al que está sentado en el trono, al que vive para siempre y siempre, sea la gloria, sea la honra y el poder, sea la gloria, sea la honra y el poder. Eh, eh, oh, oh. Solo a ti sea la gloria y el poder. Quiero conocerte cada día más a ti. Danos más de ti, Señor Jesús, que tu presencia habite más aquí para adorar. Revélanos tu gloria. Deseamos y mucho más de ti. presencia. Dile, quiero tu presencia, oh Jesús. Eh, Jesús. Cántale con tu corazón en ese lugar. Fuerte, que se escuche. Y al que está sentado en el trono, yeah, al que vive para siempre y siempre, sea la gloria, sea la honra y el poder, sea la gloria, sea la honra y el poder. Al que está sentado en el trono y al que vive para siempre y siempre, sea la gloria, sea la honra y el poder, solo a ti Jesús. Ey, ey. Sea la gloria, sea la gloria, sea la gloria. Dale. Sea la honra y el poder, sea la gloria, sea la honra y el poder, sea. Escucho un pueblo adorando a Cristo. Escucho cómo llena mi corazón. Sea la gloria, sea la gloria, sea la gloria. Sea la gloria, sea la gloria, sea la gloria, sea la gloria. Sea la honra y el poder, sea la gloria, sea la honra y el poder. No hay nada más, no hay nada más, no hay nada más que tú. Quiero merecer de tu presencia dentro de mí. Solo en tus brazos, papá, es donde quiero estar. En los brazos de papá, en los brazos de papá, en los brazos de papá. Ahí es donde quiero estar, en los brazos de papá, en los brazos de papá, en los brazos de papá. Es ahí donde quiero estar, en los brazos de Papá. papá. Ay. Jesus. Danki pa bo presensia den e Gracias lugar por tu aki. presencia en este lugar. I di berdat, De verdad. e mihó lugá. El mejor lugar Den e brasanan es de en los papá. brazos de mi papá. ¿Conocen esa canción? ¿Conocen esa En los canción? brazos de papá. La que dice en los brazos de En los papá. brazos de papá, yo no me quiero ir. De los brazos de papá, de los brazos de papá, Aleluya. yo no me quiero ir. Danki, Señor. Gracias, Señor. Den bo brasa ta e mihó Que lugá. en tus brazos es el mejor lugar. Aleluya. Aleluya. Ta parse ku Parece nos ke fit e programa den 2 ora, pero ya Ke- nos a kibra un barera. que uno quiere meter todo en 2 horas, pero hay que quebrar ciertas barreras. E ambiente ta pidi pa mas. El ambiente pide como más. Amén. Amén. Pero mi ke hasi algun anunsio? Pero quiero tomar un momento para Esta hacer pase pa algunos evangelista. anuncios y vamos a pasarlo al I evangelista. einan Dios por sigui guia, Y de bai. ahí el Señor va a seguir Amén. guiando. Amén. Nos ta hasi asina, no? Vamos a hacerlo así. Dios ta bon. Dios es bueno. Di berdat, mi ta kere nos bai Di kambia berdat? struktura di programa. Creo que vamos a tener que ajustar la estructura de los programas I nos tin ku partié den dos. y partirlo en dos secciones. No Esnan sé. bini teniendo kuenta ku ora, tin un Aquellos programa. que vengan teniendo en cuenta una hora, que existe un programa. I pa esnan ku Y ke aquellos avivamentu. que quieren ese avivamiento, Nos mester tin un programa ku tenemos que sigui tener bai. un programa que continúa. Amèn? Amén. Dios ta bon. Porque Dios es bueno. Duna Grupo Renacer Denle un al Grupo fuerte Renacer aplauso. un fuerte Tremendo. aplauso. Danki na nos ruman Victor Gracias tambe. también al hermano Víctor que estaba ahí La con zona ellos. manera parti di ekipo. Pa- Pareciera que ya fuera parte hace rato del equipo. A ver, si, Dios ta bon. Dios es bueno. Bon bini na boso tur. Bienvenidos a todos ustedes. Mi ke djis hasi Quiero- e anunsionan esensial. Solamente voy a pasar por los anuncios más Pa nos probechá esenciales e tempu mas para ku ta poder posibel. aprovechar mejor el tiempo. Djárason awor nos Este ta bai tin miércoles Dòkter Eli. tendremos al doctor Eli Zambrano. Akinan di 7 or di Aquí anochi bai de ariba. 7 en adelante. Dus boso tur ta invitá. Todos están bienvenidos. I e ta bai papia di kódigonan empresariales. Va a hablar de códigos empresariales. Boso sa ku Dòkter Eli ta un tremendo maestro. Ustedes ya saben, el doctor Eli es un tremendo maestro. I di riba diferente temanan e ta bai hopi profundo. Y él entra a profundidad en diferentes temas. Dus djárason awor nos Pues ta este akinan pa ku miércoles esei. estaremos para esto. Um, nos ke pidi boso tambe marka boso kalendernan También queremos pedirles que marquen su calendario pa e Revival Edishon 2. para la edición, segunda edición de E promé un Avivamiento. a bai tremendo La primera edición fue tremenda. i e di dos ta bai ta y mas la mihó segunda, ainda. claro, va a ser mejor. E ta bai ta di dia 17 pa Va a dia comenzar 20 di desde el mei. 17 al 20 de mayo. I manera boso sa, Y e como siguiente saben, siman ta e temporada La di siguiente Pentecostés. semana entraríamos a la temporada de Nos Pentecostés. ta bai tin pastornan Pues, Silvestre atrobe akinan na También Aruba. tendremos los pastores Silvestre. E ta bai tin ke ber ku Pentecostés. Vamos a tratar el tema de Pentecostés. Pero kuantu sa ku e Pero matrimonionan tambe también, mester un ¿cuántos Pentecostés? saben que los matrimonios necesitan un Pentecostés? Exacto. Entonces nos ta bai tin un konferensia di Así que matrimonio va a haber tambe una conferencia para matrimonios durante di e temporada ei. que va a suceder en esa Pero manera temporada. tur aña e siman promé Pero como todos los años, la semana anterior nos ta den ayuno vamos a estar en ayuno. i e bes aki nos ta bai Y ta esta den e vez retiro aki den kas di También Dios. estaremos no solo en ayuno, pero en el retiro aquí en la casa. E ta bai ta un long weekend, dus ta un dia liber di trabou so bo tin ku pidi si bo I ke ta parti di esaki. Va a ser un fin de semana largo con días libres, así que para lo que es el trabajo, si trabajas de lunes a viernes, tendrías que pedir un solo día libre en el Amén. trabajo. Dios ta bon. Dios es Kosnan bueno. grandi ta na kaminda. Hay cosas grandes en camino. Kosnan grandi t'ei Ya kaba. hay cosas grandes aquí. I e gloria ta den Y la oumento. gloria sigue aumentando. Aleluya. Amén. Ban presentá nos ofrendanan na Vamos a Señor. traer nuestra ofrenda delante del Señor, a Danki na presentarla. Señor. Gracias al Señor. I segun e ushersnan Y ta mientras prepará, se, nos ta prepara- bai se ora. preparan los ujieres, vamos a orar. Danki na Dios. Gracias a Dios. Tata, danki pa bo fieldat. Padre, gracias por tu fidelidad. Hasta ora nos no tabata dje fiel ei, abo a permanesé fiel. Incluso cuando nosotros no fuimos fieles, tú sí. Danki ku por ta nos no tin loke nos kier, pero nos tin sigur loke nos mester. Gracias. Porque no tenemos quizá lo que queremos, pero sí lo que necesitamos. I danki p'e kódigonan di reino Y gracias por estos códigos del reino pa ku finansas. para con las finanzas. I ku nos por tin e obediensia aki firme den nos kurason. Y que podemos tener esta obediencia firme en nuestro corazón. Pa asina kinan agradá bo hasta den esaki. Para así poderte agradar incluso en esto. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Bendishoná tur dador alegre. Bendice a todo dador alegre. I laga nan matu, makutu yena te brota over. Y que su cesta rebose. Meskos tambe p'esun dje kas aki. Y también para el de esta casa. Asina ku e reino di Dios ekspandé na Para Aruba. que así el reino de Dios se siga expandiendo I en tambe, Aruba. Señor, na Y nashonnan. también, Señor, a las naciones. Den e nòmber di Cristo En el Jesús. nombre de Jesús. Amèn i amèn. Amén y Boso por amén. bini i Pueden pasar presentá boso adelante y ofrenda na presentar Señor. su ofrenda delante del Señor. Aleluya. Dios ta bon. Dios es bueno. Así mismo. Alza tus manos y mira, la cosecha está lista, el tiempo ha llegado, la mies está madura. Levántate, sé valiente y predica a todas las naciones que Cristo es la. Llena la tierra de su gloria, te cubrirá como las aguas cubre la mar y será llena la tierra de su gloria, te cubrirá como las aguas cubre la mar. Eso. Ruge. Aleluya. Danki na Dios. Gracias a Dios. Rumannan, manera boso sa. Mis hermanos, como saben, Tur e dianan aki tabatin avivamentu. todos estos días fueron de avivamiento. Siman pasá, La semana que pasó, nos tabatin apòstel Dennis Dixon akinan. tuvimos el apóstol Dixon aquí. I huntu kuné a bini Y junto un con evangelista tradusiendo. Vino un evangelista, pero estaba traduciendo en ese Sin momento. sabe di un ministerio grandi i poderoso. Y sin saber que él mismo carga un ministerio grande y I pa poderoso. medio di Spiritu di Dios, Y por medio del Espíritu de Dios, nos a bisa, no, nos tin ku dijimos, lag'é prediká den no, kas di él Dios. tiene que venir a traer palabra en la casa de Dios Sei también. evangelista Y él César es el Augusto evangelista César Quintero. Augusto Quintero. Aleluya. Aleluya. Nos ke dun'é bon biní Tenemos que darle la bienvenida i nos ke dun'é y espasio darle el pa por espacio también prediká e palabra di para Dios que a nos. predique la palabra de Dios con Aleluya. nosotros. Evangelista, que Dios le bendiga ricamente. Dios bendiciona Gracias, Y evangelista gracias por grandemente. todo. Aleluya. Danki pa tur kos. Qué privilegio predicar la palabra de Dios. Pa mi por prediká e palabra Aleluya. di Dios. Aleluya. Yo me siento honrado de Mi ta estar en sinti este mi lugar. Honrá di por ta den e kas aki. El Señor ha venido rompiendo la agenda en esta casa. Señor a bin ta kibra agenda den e kas. Y cuando el Espíritu de Dios entra a un lugar, I ora Spiritu di Dios drenta un lugá. Él siempre va a llevar a las personas a hacer cosas locas. Semper e lo hiba e hendenan na hasi Así que sierto usted kosnan necesita loko. empezar Pues abo tin ku kuminsá. a caminar también en esa locura. Kana ¿Cuántos den dicen e amén? Lokura di Spiritu. Porque Dios Pasobra Dios está listo ta kla para hacer cosas pa tremendas hasi kosnan tremendo con esta nación. ku e nashon aki. Yo he venido esta noche Ami a bini awe nochi para ver la pa mi manifestación mira e manifestashon del poder de Dios. di e poder di Dios. Yo he venido esta Ami a noche bini awe nochi para ver al Espíritu de pa mi Dios mira Spiritu di Dios levantar vidas, lanta bidanan, sanar corazones, sana kurasonnan, avivar vidas, avivá bidanan, transformar familias. transformá famianan. Porque cuando el Espíritu de Dios está, Paso ora Spiritu di Dios hay t'ei, libertad. Bo tin libertat. Cuando el Espíritu de Dios Ora está, Spiritu di Dios ta presente, hay libertad. tin libertat. Hoy gente será libre en esta Awe noche. hendenan lo wòrdu liberá. Cuando dicen amén, Kuantu ta bisa amèn. hoy la gente que quizás le Awe. costaba adorar a Dios, Hendenan ku kisas tabata difísil pa nan Empiezan a adorá Dios, adorar a Dios. nan lo kuminsá Quizás adorá usted libremente. solía Kisas usted solía buscar la presencia de Dios en las madrugadas, bo tabatin kustumber di buska Dios su presensia pero las muchas mardugá. ocupaciones Pero dor ku bo ta asina drùk, lo han enredado en este mundo esei a bruha bo den e mundu y usted aki, se ha olvidado i de ba lo que es lubidá prioridad. kiko tabata Por bo eso cuando prioridat. algunos les motivan a adorar, Ta p'esei ora sierto hende motivá bo pa bo adorá, a usted le cuesta. e ta kosta bo. Porque primero tiene que encenderse Pasobra, algo E kosta ku un kos promé tin ku bai na kandela, para que usted pueda sende na kandela, experimentar pa djeinan bo la por presencia de eksperensiá Dios. e Así presensia que yo di necesito Dios. que usted se ponga de Pues, pie. mi mester pa bo lanta para. La palabra de Dios dice Palabra di Dios ta bisa que en el Antiguo Testamento ku den Tèstamènt Bieu era necesario e tabata que nesesario hubiese sacrificio de animales. pa e animalnan wòrdu sakrifiká. Y si Dios estaba agradado con esa ofrenda, Anto si Dios mes tabata agradá tempu ei e fuego del ofrenda cielo ei, descendía. Kandela for di shelu tabata Hoy baha usted no pa ofrece konsumié. animales. Awe bo no ta ofresé bestia. Hoy no hay derramamiento de Awe sangre. bo no tin ku derramá Hoy sanger. usted es esa Awe ofrenda abo ta e ofrenda. grata delante de Dios. Bo ta un ofrenda agradabel dilanti Así que di Dios. preséntese en esta Pues, noche presentá bo mes awe como nochi. esa ofrenda Manera e ofrenda. agradable delante Ku ta de agradabel Dios. dilanti di Dios. Quizás antes de salir a este lugar, Por ta net promé ku bo sali for di e lugá usted tuvo aki. algún altercado con alguien. Kisas b'a pleita ku un Y en persona este promé momento ku usted se b'a bin siente kinan. incómodo. Anto bo ta sinti bo inkómodo. Pero déjame decirte Pero laga mi bisa bo que usted y yo tenemos la sangre del Ku Cordero. abo i ami tin e sanger di e Cordero. Y por di medio de la lamchi. sangre del Cordero, I ora bo tin e sanger usted di puede lamchi, decir, Señor, bo por bisa, perdóname. Señor, perdóname. Y la sangre de Dios te Anto e limpia. sanger di Dios di Y Jesús Dios ta se olvida, limpia bo. y I Dios ta se olvida lubidá. de aquel altercado que tú tuviste con I esa ta bai lubidá persona. di e pleitamentu òf Eso kos ku hará tabatin ku e que tu persona. adoración Anto esei ta bai sea permití agradable delante de pa Dios. bo adorashon ta algu agradabel El Señor dilanti se Dios. agrada. Señor ta de agradá aquellos que le buscan, di esnan ku ta de busk'é, aquellos que le adoran di esnan ku ta ador'é, en espíritu y en den verdad. spiritu i den bèrdat. Y yo voy a hacer Ami conforme el Espíritu de Dios quiere que se haga. lo hasi segun spiritu Si él di quiere Dios que kier yo pa mi hasi. profetice, Si e kier pa mi yo voy a profetisá, profetizar. lo mi profetisá. Si Él quiere obrar Si e milagros, kier pa hasi milager, yo voy a ministrar ami ta bai milagros. ministrá milager. Si Él quiere impartir Si el e fuego de kier Dios, parti e kandela di yo voy a Dios, impartir el fuego lo mi de Dios. parti e kandela di Dios. Tráigame a esta mujer rápidamente. Trese muhé akinan hopi lihé dilanti di, Ven por para favor. acá, ven para acá, es la de Bin akinan. azul, la de azul. Es una Y alguien blou. que se haga detrás de ella. Tin hende ku por para patras di dje, Usher. Wow, wow, yo siento la presencia de Mi ta Dios en sinti esta e presensia noche. di Dios den e kas. Ahí está la presencia de Dios. Ei, na Recibe, mesa recibe, presencia de Dios, recibe, mi ta recibe, sintiendo, recibe, bo tin ku recibe, recibié. recibe, recibe, Recibié. recibe. Ay, amai, shotarama, kai. Has venido presionando, me dice el Señor. Y tu Babita alabanza ha Bo subido al alabanza ha cielo. subi bai Y tu cielo. vida me Y es bo vida ta agradable. agradabel dilanti Ay, mi. mai, shotarai, amai, sotoroborama, kai. Aquí está el Espíritu de Dios. Espíritu de Dios está Recibe, aquí. Recibí, recibe, recibe, recibí, recibe, recibí, recibe, recibe, recibí. recibe, recibe, Recibí, recibe, recibe, recibí. recibe, recibe. Hoy mai sotaraya mai sitaraya mai sotorobocaya. Yo siento la Mi ta presencia sinti de Dios muy presencia di Dios fuerte. hopi Muy, fuerte. muy fuerte. Hopi, Más. hopi, hopi Fuego, fuerte. fuego, Candela, candela, fuego, candela, fuego. candela. Recibe, Recibié, recibe. recibié. Ey, ¿cuántos anhelan ese Kuantu fuego ta de anhelá Dios? e kandela di Dios? ¿Cuántos anhelan Kuantu ese ta fuego anhelá de e Dios? kandela di Dios? Yo he venido Ami a bini a encender un Pa fuego. mi sende un kandela. Aquellos Di que esnan han estado apagados. Ku tabata Porque pagá. estamos clamando Paso nos ta por sklama avivamiento. Pa avivamentu. ¿Es así o no es así? E ta asina sí òf no? Estamos clamando por Nos ta avivamiento. sklamando pa haña Hoy el avivamentu. Señor nos Awe sorprenderá. Señor lo sorprendé nos. Y ahora estaba mirando mi celular Mi tabata wak mi celular y awor. apareció una historia allí. I m'a haña un, un historia. Y hace dos años, History. por Anto dos primera aña vez, pasá. yo vine a Aruba. Pa promé bia, m'a bin Y Aruba dos aña precisamente pasá. hoy veo I net awe mi ta las mira publicaciones de aquel entonces. e publikashon ku m'a hasi e tempu Y ya. déjame decirte cómo Y yo lágame llego a bisa bo. Aruba. Porque Kon es m'a bin importante Aruba. que usted entienda, entienda algo. Pa, pasobra ta importante pa komprondé. Yo estaba en algu. Colombia Mi tabata na Colombia. tomándome un cafecito Mi tabata bebiendo un koffie. en mi ciudad. Na mi siudat. Yo hago parte del eje cafetero. Ami ta parti di eje Y kafetero. allí el Señor me dice Anto un dia, Señor, que entre en un ayuno de 21 días. Ku mi mester drenta un ayuno pa 21 dia. Y me gusta ayunar en las montañas. Anto mi gusta hasi mi ayunonan den seru. Tomo mi carpa y mis cosas y Mi me ta tuma sumerjo mi en las tent, montañas. Mi ta bai den seru, mi ta Y bai estando pa den allí mi por so ku Dios. 21 días, Anto mientras mi tabata cuando pa estoy 21 bajando de dia, nuevo a la ciudad, ora m'a bin abou pa e siudat, el Señor me dice, Señor a bisa mi, empaca maletas paketá bo maleta y vete para Aruba. i bai Aruba. Yo no sabía dónde quedaba Ami no Aruba. ta ni sa na unda No Aruba ta para sabía den mapa. dónde estaba Mi Aruba. no ta sa mes. Pero el Señor quería traerme a Pero esta nación. Señor ta kier a trese mi na Tomo nashon. mis maletas, Pues, m'a tuma mi compro maleta, un tiquete de m'a vuelo kumpra e ticket y llego a Aruba sin conocer a i m'a nadie. yega Aruba sin konosé niun hende. Alquilo una habitación de hotel Mi ta rent un, un kamber y di un me hotel. sumergo por ocho días I mi ta reservá pa en 8 dia. oración, I mi ta drenta en pa 8 ayuno, dia di orashon, porque el ayuno. Señor me había enviado a esta nación Paso ta Dios a manda con mi un na nashon, propósito. Ku un Y mientras propósito. estoy orando allí, I mientras mi ta hasi orashon, el Señor me da una visión para Aruba. Señor a entregá mi un vishon pa Y yo Aruba. veo allí un, Anto, un- einan un mi ta mira canal muy ancho. Un kanal hopi grandi. Y veo hanchu. en medio de ese canal un reloj. Anto mei mei di e kanal ei mi ta mira un Y cuando yo holoshi. veo ese canal se veía tan grande, Anto e kanal ta mustra asina grandi. pero no fluía nada de agua. Pero no tabata tin awa den Y yo digo, e Señor, einan. ¿qué es esto? Anto m'a bisa Señor, Y kiko cuando miro en el medio, Anto ora m'a wak mei mei. veo un reloj. Mi ta mira ku tin un Y holoshi. le digo, Señor, no entiendo la visión. Anto ora m'a bisa, Señor, mi Y no ta cuando estoy ahí komprondé de e vishon. rodillas, Mientras mi ta na El rudia, Señor me dice, te he traído a Aruba Señor a bisa mi, m'a para trese que bo vayas Aruba a las iglesias pa abo bai na y les iglesia nan, diga a, les diga a los urubianos i pa bo bisa arubiano que nan, viene un tiempo de ku avivamiento. tin un tempu di Y avivamentu yo ta empecé a biniendo. viajar por iglesia en iglesia, Anto ora m'a kuminsá bai iglesia pa compartiendo la visión iglesia, de Dios. impartiendo e vishon Hoy di Dios. día I awe es dia una realidad. esei ta Pero cuando yo sosodiendo. miro de nuevo, Awor ku mi ta bai wak en la bèk, visión, e vishon, yo veo unas goticas mi ta mira sierto lek de agua di awa fluyendo. ku ta flui. Y digo, Señor, I algo mi ha ta bisa, empezado. Señor, un kos a kuminsá Hoy ya akinan. no hay goticas Pero fluyendo. awe, mi ke bisa Hoy boso no ya tin hay djis un, un un lek di torren- awa. un torrente Tin fluyendo. hopi awa ta kore. ¿Cuántos dicen amén? Kuantu ta bisa amèn? De esa manera yo vine a Aruba. Di me, di e manera aki m'a yega Aruba. Y cuando empiezo a predicar en las iglesias, I ora m'a kuminsá prediká na iglesia, y nan, Dios empieza a sanar a las i Dios personas, kuminsá sana e hendenan. y la gente es liberada. Anto ku e hendenan a haña nan La gente me liberashon. pregunta, E ¿quién hendenan es tu tabata padre puntrami, espiritual? Ken ta bo tata Y spiritual? yo digo, mi padre espiritual es el apóstol Dennis Dixon. Anto e ora m'a bisa nan, mi tata Y me spiritual dicen, ta "Queremos apòstel conocer- Derek, queremos conocer a tu Dennis pastor." Dixon. Anto ora nan a bisa mi, oh, De esa nos manera ke nosotros konosé llegamos a este país. bo pastor. Anto ta es asina ei e apòstel a Pero yega usted dirá, Aruba. qué hombre tan espiritual. Anto kisas bo ta bisa, wow, e hòmber spiritual No, yo no kinan. siempre he sido un hombre No, espiritual. ami semper mi no tabata un A los hòmber 12 spiritual. años, Dia mi tatin 12 por primera aña, vez yo caigo en las drogas. pa promé biaha, m'a kai den A droga. los 16 años, Dia mi tatin 16 voy a aña, tomar asiento. Voy Estoy a tomar sumergido asiento. por completo. Estoy sumergido mi por ta completo completamente deep, deep den En las dje. drogas. Den e droga. en la delincuencia, Den e delinkuensia. pasando tiempo con sicarios, Mi tabata ku sikarionan. escuchando cómo mataban a la Mi gente. tabata tende kon nan ta mata Cómo robaban a la hende. gente. Kon nan tabata hòrta. Y yo creía I mi tabata que Dios me kere había creado para vivir de esa manera. ku Dios a krea ami Pero pa yo mi no biba sabía que asina Dios ei. tenía un propósito Mi no conmigo. tabata sa ku Dios tatin un Yo me propósito ku mi. visionaba Mi tabata mira mi Que yo iba a mes. morir a los 19 años. Ku mi lo a muri pa, pa mas o ménos 19 aña. Eso era lo que había en mi mente. Esei ta loke ku tabata tin den mi Pero Dios mente. tenía un plan conmigo. Pero Dios tabata tin un plan ku mi. Dios tiene un plan contigo. Dios tambe tin un plan ku bo. Porque Él es real. Paso e ta di bèrdat, e ta real. Él es fiel y I e ta verdadero. fiel i e ta berdadero. Así que, Asina ta, estando en Colombia, miéntras mi tabata na Colombia, yo tuve un tiempo de visitación. m'a haña un tempu di Pero no visitashon. fue dentro de una iglesia. E no a sosodé miéntras ku mi tabata den un Fue en iglesia. una sobredosis. E tabata un momento ku mi a bai haltu ku Llevaba droga. más de cuatro días drogándome, Mi tabatin mas ku kuater dia ta usa droga. consumiendo y mezclando muchas drogas. I meskla yen diferente tipo di droga. Y en ese momento mi corazón empezó a I fallar. e momento ei mi kurason a kuminsá haña Dos días faya. antes, Dos dia promé ku uno de mis esei, mejores amigos un di mi mihó amigunan había muerto de una sobredosis de a heroína. kaba di, dru, di, di muri Y dor di había una un voz que me decía, tú overdose también di vas a kokaina. morir. I tatin kos ta bisa mi, abo Y tambe yo ta bai empecé a muri. decir, Señor, yo no quiero morir tan joven. Anto ora m'a bisa, Señor, mi no ke muri Dame una asina yòn. oportunidad de vida. Djis duna mi un chèns pa biba Yo no bèk. te conozco, Ainda mi no konosé pero bo. si tú me transformas, Pero si bo transformá si tú mi, me sanas, si bo sana mi, yo te voy a ami servir. lo sirbi bo. Yo te voy a Ami lo servir. sirbi bo. A mí se me olvidó lo que había pasado en ese momento, M'a lubidá kiko a pasa pero ora. algo tocó mi cuerpo Pero di repente algu y a touch mi estaba kurpa. completamente sano. Anto di repente m'a Los efectos de la droga se fueron. Tur efekto di droga a bai for di mi kurpa El dolor ora. en mi corazón se fue. E doló den mi kurason Y yo a bai. empecé a llorar como un niño. Anto m'a kuminsá yora manera Y dije, Dios es mucha. I m'a real. bisa, Señor ta real. La Dios vida, ta mi real. vida siguió común y corriente. Mi Ma vida siguió común y a sigui corriente. normal. Pero cuando yo salía a las calles a robar, Pero ora mi tabata bai pa Me fora, daba pa kaya, pa miedo. hòrta, mi tabata haña cuando miedu. fumaba marihuana, Ora mi tabata bai bai huma me daban ganas de marihuana, vomitar. mi tabata haña gana Cuando di sum- saka. consumía cocaína, Ora mi tabata hal la sangre se me kokaina, venía por la nariz. mi tabata haña sangre Y yo den mi decía, nariz ¿qué ta está kore. pasando conmigo? Anto mi tabata bisa, ta ki ta No sosodé entiendo ku mi, mi qué, no ta qué me han hecho. komprondé, ta ki nan Pero hasi yo mi. entendí Pero despues que m'a cuando tú haces komprondé oraciones ku ora bo hasi orashon, desde lo más profundo de tu for di bo corazón, kurason, el Señor se tomará muy en Señor serio ta tuma esei na serio. tus oraciones. Bo orashon. Y Él hará Anto e lo hasi. lo que es imposible. Loke ku parse ta Así que imposibel. hoy yo he venido con una palabra de parte de Dios Awe m'a bin ku un palabra di parte para di hablarte Dios acerca pa papia ku bo de la importancia tokante di importansia de la visitación de Dios en una di vida. e visitashon di Dios El den un Señor bida. está visitando Aruba, Señor ta bishitando Aruba. pero eso no quiere decir Pero que Él se va a esei- quedar. Esei no ke men ku e ta bai keda aki na Él va a buscar tur ora. habitación E lo buska kambernan. en aquellos Den esnan que estén ku dispuestos ta dispuesto a dar la vida por este pa evangelio. duna bo bida p'e. P'e Porque tú no momento tienes ei. nada que perder. Abo no tin nada di Si tú pèrdè. quieres ganar tu vida, Si bo ke gana bo bida, tú la perderás. bo ta bai pèrdè na Pero si final. tú quieres gan- perder tu vida, Pero si bo pèrdè bo tú la bida, ganarás. na final bo ta ¿Cuántos gan'é. dicen amén? Kuantu ta bisa amèn? Y dice la palabra de Dios en Lucas 19, E Beibel ta bisa den Lucas, kapítulo del 19, 28 en adelante, di versíkulo 28 bai dilanti, Lucas 19, que Jesús estaba en el monte de los olivos ku Hesus tabata den monti di Oleifi y estaba allí con sus discípulos. i e tabata ku su disipelnan. Y dice que le dijo a dos de ellos Anto Beibel ta bisa ku el a bisa que nan fueran a la aldea de al frente, pa bai na e bisiñanan, na e pueblo ku ta nan dilanti. porque era necesario Pasobra tabata nesesario que trajeran un pollino, pa nan por trese un buriku. porque Jesús lo iba a usar Paso Hesus lo a bai us'é. como medio de transporte Manera un forma di para transportá entrar su a mes. Jerusalén. Pa e por a subi riba dje i drenta Jerusalèm. Y Jesús le dijo una cosa loca. Anto Hesus a bisa e disipelnan un kos Dijo, basta vayan loko. por ese pollino, E, el a bisa nan, boso Y bai si buska alguien buriko. pregunta, Anto si tin hende ta puntra, dile que el Señor lo necesita. boso bisa nan, no, Señor tin mester di Porque dje. Jesús no tiene necesidad de pedir nada prestado. Paso wak, Hesus no tin mester di pidi Todo kos es de él fia. y para Tur él. kos ta di dje i p'e. ¿Cuántos dicen amén? Kuantu ta bisa Todo es amén? de Él y para Tur Él. kos ta pertenesé na dje, tur kos Así ta que si p'e. traemos ese contexto al día de hoy, Si nos ta trese e konteksto di historia es como aki si den yo le e dia di dijera a alguien de awe, esta iglesia, ta meskos ku mi bisa un hende di iglesia vaya a akinan, la tienda de Mercedes-Benz a abo bai na e tienda na y tome e las llaves de un carro konfesionario di Mercedes, y anto tuma un tráigamelo. yabi, anto Y bai si alguien trese le auto. pregunta que por qué lo, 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 lo tomó, Anto si un hende puntra bo di kon bo diga tuma que e el auto, evangelista César lo necesita. anto bo djis kontestá nan, no, pasobra Eso suena evangelista demasiado César loco, ¿verdad? mester di dje. Ese- ese Pero ta sona hopi antes de loko, una toch? visitación, E kos ta, promé ku un el visitashon, Espíritu de Dios te llevará a hacer cosas locas. Spiritu di Dios lo hiba bo pa Él hasi te kosnan pedirá que tú loko. hagas cosas locas. E lo pidi di bo pa hasi kosnan Quizás loko. tú tendrás tres, cuatro trabajos. Por ta bo tin dos, tres, kuater Y Él te trabou. va a decir renuncia a todo lo que tienes. Anto kisas e ta bai bisa bo give up na tur Quizás kos ku tu bo tin. cuenta de banco Renuncia. está full de florines. Òf por ta bo kuenta na banko Y ta Él te va a yená decir, quiero que florin. siembres ese dinero. Anto e ta bai bisa bo, mi ke pa bo sembra tur kos. Porque es mucho mejor lo que yo tengo para ti Paso loke ku mi tin pa bo ta hopi mas que lo mihó que tú ku loke crees bo que tú tin. tienes en tus manos. Ku loke bo ta kere ku bo tin ¿Cuántos den bo dicen man. amén? Kuantu ta bisa amèn? Cada vez que hay una visitación, Kada biaha ku bo ta haña un visitashon, el Señor te llevará a hacer cosas Señor lo hiba bo pa hasi kosnan que humanamente tú no ku entiendes. humanamente bo no lo komprondé. Comprar unos tiquetes de avión Kumpra ticket di avion sin conocer un país, sin konosé un pais, sin tener ningún contacto sin tin niun kontakto. y encerrarse en un hotel I por siete bai días, sera bo kurpa den un hotel pa shete esperando dia, que Dios hable. wardando pa Dios papia ku bo. Eso suena demasiado E loco. kos ei ta sona hopi loko. Pero la palabra de Dios dice Pero palabra di Dios en ta bisa Romanos 8:14 den e buki di Romanonan que el kapítulo que 8 es versíkulo guiado por el 14. Espíritu de Dios, Ku esun ku ta guiá pa Spiritu di ese Dios, es hijo de Dios. e ta e yu di Dios. ¿Cuántos son hijos de Dios en esta Kuantu ta casa? yunan di Dios den e kas Si aki? tú eres hijo de Si abo Dios, ta un yu di Dios, tú anto estás llamado bo ta yamá a caminar en pa el Espíritu. kana den Spiritu. ¿Cuántos dicen amén? Kuantu ta bisa amèn? Mi hermano, ven para acá. Mi ruman, bin akinan. Ven para acá. Sí, tú. Grazie. Levanta tus manos al cielo. Hisa bo man na haltu. Hay algo que tú has venido pidiéndole al Señor. Ah, tin un kos ku bo a bin ta pidi Señor. Que tú le has dicho, Señor, I bo a bisa yo no Señor. quiero abrir mi boca porque eso es entre tú y yo. I, No quiero que nadie lo sepa. i mi no ta ni bis'é duru pasobra ta Aún el kos Señor entre ni abo siquiera ku mi. me lo revela a mí porque es algo entre tú y Dios. Dios no ta Pero el revelando Señor te a mi. dice, está Paso, hecho. Señor ta bisa bo ta Recíbelo kla, en el it's nombre de done. Jesús. Amèn. Donde está el Espíritu de Kaminda ku Dios, Spiritu di Dios ta, hay libertad. tin libertat. ¿Cuántos dicen amén? Kuantu ta bisa amèn? Más, Mas. más, más, más. Dice en el versículo 41 Den e versíkulo 41 ta bisa. en adelante Sigui bai dilanti. que cuando Jesús se montó en ese pollino Ku ora Hesus a subi riba buriku, y entró a la ciudad de el a Jerusalén, drenta e siudat di Jerusalèm. dice, y cuando llegó cerca de la ciudad, Ta bisa, ora el a yega Al serka di e verla, siudat. Ora el a mira e siudat. lloró sobre El a ella. yora riba dje. Versículo 42. Versíkulo 42 ta bisa. Diciendo, oh, si Hesus tú, tabata bisa. si también tú conocieses, a lo menos en este día, en este tu día, lo que es para tu paz, mas ahora está encubierto de tus ojos. Porque vendrán días sobre ti cuando tus enemigos te rodearán con vallado y te sitiarán y por todas partes te estrecharán. Hay personas que están caminando Tin hende ta estrechamente. kanando den un lugá smal. Hay personas que ni siquiera pueden Tin dormir. hende ku no por ni drumi. Hay gente que están siendo Tin atacadas hende con enfermedad. Ku ta wòrdu ataká ku malesanan. Porque no han entendido Pasobra nan no a komprondé el tiempo de tu e visitación. tempu di bo visitashon. Cuando tú no entiendes Ora el bo no momento de tu komprondé visitación, e momento di bo visitashon. los enemigos te van a querer cercar. E enemigunan lo ke ta Van a poner rondoná bo. ceguedad en tus ojos. Nan lo laga bo wowonan bira siego. Y tú vas a creer que Y lo venir a la kere iglesia ku bin iglesia es una rutina de ta domingo. djis un rutina riba djadumingu. Tú vas a creer Abo ta bai end up ta que no es kere ku e importante no ta importante caminar en el pa Espíritu. bo kana den spiritu. Tú vas a Bo ta creer bai kere que con cinco minutos de ku oración sinku minüt di orashon todo está tur bien. kos ta bai ta ok. Pero no es así. Pero e no ta asina. Dice que Jesús lloró Beibel ta bisa Hesus a yora. porque no habían entendido Pasobra e pueblo no a que quien komprondé estaba en medio de ku ellos esun ku tabata meimei di nan era el Mesías. tabata e Mesías. Amén. Amén. Y dice en el versículo 44, Anto, versíkulo 44 ta bisa. en la última parte, por cuanto no Laatste parte. conociste el tiempo de tu visitación. Ta bisa pasobra bo no a komprondé e tempu di bo visitashon. El Señor está visitando Aruba. Señor ta bishitando Aruba. Escuche esto, el Escucha. Señor está visitando Señor ta Aruba. bishitando Aruba. Pero esto no quiere decir Pero esaki no kier men que Él se va a quedar ku e visitashon ta bai t'ei pa en todos los semper. lugares. Tur kaminda. Dice la palabra de Beibel ta Dios bisa que la tribu de Isaacar ku e tribu di eran, Isakar eran solamente 200. nan tabata 200 so. Dicen que ellos Anto Beibel ta bisa ku eran nan entendidos en los tiempos. nan por a komprondé e Y todo temponan. Israel I henter Israel tomaba como la voz de Dios tabata tuma komo si ta lo que bos estos di pocos Dios, loke ku e par di decía. hendenan aki tabata bisa. A la luz de la palabra, Pues den lus di Skritura, esto me permite entender esaki ta laga mi que son komprondé muy pocos ku ta los, poko los ta entendidos esnan ku por a en los tiempos komprondé de Dios. kual tabata e temponan di Dios. Eso quiere decir Esei kier men que no todos ku no ta tur van a ser habitación lo traha kamber para que el Espíritu de pa Dios Spiritu di Dios se quede en tu casa, keda den bo kas, se quede en tu keda den familia, bo famia, se quede en tu, keda en tu iglesia. den bo iglesia. Solamente son pocos. Ta un par. Pero yo sé que estoy Pero mi delante, sa, yo sé que estoy delante mi ta dilanti de gente di hende que entiende ku a komprondé que este es el ku tiempo esaki ta e de su tempu visitación. di bo visitashon. ¿Cuántos dicen Kuantu ta amén? bisa amèn? Este es el tiempo. Esaki ta e de tu temporada visitación. di bo Y visitashon. cuando Jesús visita, I ora Hesus Él ta viene bishitá, e ta bini con poder. ku poder. con E ta bini poder, ku poder. con poder. Ku poder. ¡Uh! Aleluya. Mientras estoy predicando, Mientras escucho ku mi ta una y otra vez prediká, en mi espíritu Mi ta keda tende den mi spiritu de una mujer di un muhé que ha querido tener hijos y no ha podido. ku tin deseo di haña yu i no a logra haña yu. Quería dejarlo para lo último, pero el Mi, Señor mi sigue ker a lag'é pa colocándose en mi último, pero espíritu. Señor ta keda move esei den mi. Si eres tú, levanta tu Si ta mano. abo, hisa bo man. Oh, mi Jesús. Wow. Ven para acá. Bini bèk dilanti. ¿Quién más? Ken mas? Ok. Cuando el Espíritu de Dios Ora Spiritu di Dios viene a un lugar, bini na un lugá. viene con poder. E ta bini ku poder. Cuando se ignora Ora bo ignorá el propósito e propósito por el cual pa kual el Señor Señor interrumpe tu agenda, ta drenta i ta Interrumpe interrumpí tus òf stroba bo servicios. agenda òf bo sirbishi. interrumpe E ta interrumpí ese tiempo de e descanso de tempu, domingo. Kisas ku bo tin pa sosegá riba Esto djadumingu. hiere Esaki ta heridá el corazón de e papá. kurason di e tata. Dice que Jesús lloró Beibel ta bisa Hesus a porque yora. muchos Pasó hopi no no a entendieron komprondé que era su tiempo. ku tabata nan tempu. ¿Cuántos dicen amén? Kuantu ta bisa amèn? Pero yo sé que eso no va a pasar Pero con la mi sa, iglesia de Aruba. esaki no ta bai sosodé ku iglesia Pero di sí es Aruba. necesario que usted lo Pero sepa. sí ta importante pa bo sa. Porque hace unos días Pasobra un par di dia, yo estaba en Guatemala un par di dia pasá mi tabata na Guatemala y estaba en Almolonga, i mi tabata na Molonga, una ciudad un siudat que en los 70 ku den añanan 70 avivamiento tabatin avivamentu. vino sobre ellos. Un avivamentu a bin riba nan. Pero al estar en ese lugar, Pero ora mi tabata ayanan, yo fui a buscar los frutos. m'a bai buska e fruto di esei. Porque cuando el poder de Dios vino sobre ese lugar, Pasó tempu ku poder di Dios las a bin riba e zanahorias lugá. crecían muy grandes, E, e wòrtelnan tabata krese masha las grandi cebollas mes. muy E grandes, siboyonan tabata krese Y masha había grandi. gente I tabatin hende que tomaba se la Y yo fui a buscar si esto era real. Anto m'a bai te aya pa wak si ta Y berdat. vi un repollo. I m'a i m'a mira un kool. Nunca había visto un repollo de Nunka este mi a mira un tamaño. kool asina grandi. Y entendí que M'a esto era real. komprondé, esaki ta di Había una berdat. prueba Tabatin un prueba física, físiko. palpable, Ku mi por a touch. tangible, Ku mi por a touch. de que Dios Di ku Dios había visitado ese a lugar. bishitá en berdat e lugá e tera ei. Amén. Amèn. Pero déjame decirte Pero algo. laga mi bisa bo un kos. La presencia de Dios ya no estaba en ese lugar. E kos ta ku ora m'a bai ya e presensia di Dios no tabata Quedó en la mas. historia. El a keda pa historia. Dios no quiere visitarte. Dios no ke bishitá bo. Dios quiere E quedarse. ke keda. ¿Cuántos dicen amén? Amèn? Kuantu ta bisa amèn? Tú tienes que crear Abo tin ku krea la comodidad e komodidat para el Espíritu de Dios, pa asina Spiritu di Dios para que permanezca por contigo. permanesé ku bo. Porque cuando el Espíritu de Dios Pasobra ora Spiritu di Dios camina contigo, kana ku bo, cosas poderosas kosnan poderoso empiezan a acontecer. ta kuminsá sosodé. Y cuando el Espíritu de Dios, de Dios camina contigo I ora Spiritu di Dios kana ku bo, y Él te toma de la mano, wanta bo di tú man, te sientes seguro. abo ta sinti bo sigur. Tú sabes que todo está bien. Bo sa, tur kos ta bai ta ok. Tú sabes que todo está bien. Bo sa ku tur kos ta bai ta bon. Tú sientes la presencia Abo ta de sinti e Dios presensia di Dios. y tú no sabes si I bo no reír sa si hari, o tú no sabes si o bo llorar, no sa si yora. pero hay algo Pero tin un que Él kos está ku haciendo E ta hasiendo a tu favor. na bo Él está fabor. trayendo milagros. E ta tresiendo Él está milager. trayendo E ta sanidad. tresiendo Él está sanashon. trayendo E ta vida. tresiendo bida. ¡Ey, Shima Sota! Recibe. Recibe, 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 recibe. Cuando el Espíritu de Dios camina Ora contigo, Spiritu di Dios kana ku bo, tú vas a sentir bo ta bai sinti. que la presencia de Dios Ku e está contigo. presensia di Dios ta ku bo. Y cuando la presencia de Dios I ora e camina contigo, presensia di Dios kana ku bo, tu vida nunca jamás será bo la bida misma. nunka lo ta mesun kos mas. A mí me gustaba mezclar drogas. Ami tabata gusta mix diferente droga. Jugaba con mi vida. Mi tabata hunga ku mi bida. Dios guardó mi vida más de 13 veces. Dios a skapa mi bida, warda mi bida manes, en mas ku diferentes, de 13 diferentes dia. maneras. Di diferente forma. Así que cuando yo voy a los Pues, lugares, Ora mi bai sierto lugarnan. yo le digo, Señor, yo no tengo nada que perder. Ami ta bisa, Señor, ami no tin nada pa Yo pèrdè. debía de estar muerto hace mucho tiempo. Eigenlijk ami mester a muri masha tempu pasá Aquí hay kaba. gente que debería estar muerta hace Aquí mucho tiempo. Tin hende ku eigenlijk mester a muri masha tempu. Pero Dios tuvo Pero misericordia. Dios tabatin miserikòrdia ku bo. Aquí hay un- Aki tin una mujer tin un hende muhé que fue sanada de cáncer. ku a wòrdu saná di kanser. Tú deberías de estar muerta. Ku pa mundu bo mester tabata Pero Dios morto. tuvo misericordia Pero de Dios ti. tabatin miserikòrdia di bo. Porque Él quiere caminar contigo. E ke kana ku bo. Porque Él quiere ser tu mejor amigo. E ke ta bo mihó amigu. Porque cuando la presencia de Dios está con alguien, Pasobra, ora presensia di Dios ta ku un persona. tú vas a experimentar vida. Lo bo eksperensiá bida. Alguien que se haga detrás de ella. Bo ta bai kuminsá komprondé. Alguien que se haga detrás de ella. Ah, tin un hende ku por para patras di dje. Levanta tus manos. Hisa bo man. Dile, Señor, gracias. Bisa Señor, danki. Él quiere más de ti. E ke mas di bo. Él quiere más de E ti. ke mas di bo. Él quiere más de E ti. ke mas di bo. Recibe en el nombre de Jesús. Risibí den nòmber Él quiere di más de Hesus. ti. E ke mas di bo. Él quiere más de E ti. ke mas di bo. Él quiere más de E ti. ke mas di bo. Recibe. Yes. Recibe, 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 recibe. Así que cuando Él Pues. interviene, Ora e intervení. tú no puedes ser ajeno a esto. Abo no ha, por hasi manera ku nada a pasa. Porque Él quiere hacer habitación en ti. Pasobra e ke hasi habitashon, e ke traha un Y quiere kamber que tú den bo bida. camines E ke pa bo kana bajo la gloria, bou di e gloria, bajo la unción, bou di e unshon, bajo el poder. bou di e poder. Ven para acá, Bini akinan. tú. Levanta tus manos. Bo mannan? El Señor me dice Señor ta bisa mi. que tú eres como un policía undercover. Bo ta manera un polis. La gente te ve, pero la gente no sabe quién eres Hende tú en el espíritu. Ta wak bo, pero nan no sa ken bo ta den Y hoy el spiritu. Señor te expone. I awe Señor ta eksponé bo. Hoy el Señor te expone. Awe Señor ta eksponé bo. Porque tú eres una mujer de Dios. Pasobra abo ta un muhé di Tú eres Dios. una mujer de oración. Abo ta un muhé di orashon. Tú eres una mujer de Abo ta un intercesión. muhé di interseshon. Tú necesitas acercarte a los pastores. Bo mester bai ku pastornan Y decirles i en qué bisa puedo nan, ayudar. Den ki mi por yuda. Recibe, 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 recibe. ¿Será que Dios es real? Será ku Dios ta real? ¿Será que Dios es real? Será ku Dios ta real? Dios quiere hacer cosas tremendas con Aruba. Dios ke hasi kosnan grandi ku Aruba. Y se está hablando de avivamiento. I mientras ku nos ta papiando di avivamentu, Pero yo hoy te digo como profeta de mi ta Dios bisa bo komo profeta di Dios. que lo que está pasando Ku loke ku ta sosodiendo es simplemente el test ta simplemente un prueba para Dios saber pa Dios por sa si se queda si e keda o se va. òf e tin ku bai. Si tú eres confiable para Él, Si abo por ta un persona konfiabel p'e, Él se va a quedar. e lo keda. Pero si tú estás muy ocupado en Pero si tus bo ta cosas, muchu okupá ku bo mesun kosnan, Él pasará de e largo. lo djis pasa bai. Yo no quiero que Él pase de largo. Ami no ke p'e pasa bai. ¿Tú quieres que Él pase de largo? Abo ke p'e pasa bai? No, No. porque cuando la presencia de Dios está, Pasobra, ora e presensia di Dios t'ei. las vidas son E transformadas, bidanan ta wòrdu transformá. las vidas son Bidanan cambiadas, ta wòrdu kambiá. las vidas nunca jamás son las Bidanan mismas. nunka lo por ta mesun kos mas. Ven para acá, Bini akinan. tú. Dios está haciendo cosas tremendas con Dios ta Aruba. hasiendo kosnan grandi ku Aruba. Y estando allí en Almolonga, I estando aya na Molonga, me hablaron del hombre de Dios nan a papia ku mi di e hòmber di Dios, que Dios usó ku Dios a usa para llevar el avivamiento a esa nación. pa trese e avivamentu na e nashon einan, e tempu aya. Y estoy allí en la puerta de su casa. Anto m'a bai na e porta di e kas Y di estoy persona. tocando. Mi ta keda bati, Pero se veía llena de telarañas. pero bo ta mira yen di telaraña den e lugá. Se veía muy E sucia. tabata mustra sushi. Había muchas cosas viejas. Tabatin hopi kos bieu. Y yo dije, Señor, Anto mi di, Señor, yo quiero morir ami ke muri lleno de la presencia de yená Dios. ku e presensia. Simplemente ese avivamiento Simplemente e avivamentu ei. quedó en la historia. A keda pa un historia. Pero al día de hoy, Pero awendia, cuando tú vas a ese lugar, ora bo bai na e lugá, solamente hay cosas viejas. tin kosnan bieu. Y yo dije, Dios Y m'a visitó bisa. esta nación. Y yo dije, Señor, Dios visitó esta A nación. bishitá e nashon aki. Pero no se quedó mucho Pero tiempo. no a keda hopi tempu. Porque la gente no entendió Pasobra hende no a la komprondé importancia e importansia de mantenerse di mantené bo mes en el fuego del den e Espíritu Santo. kandela di Spiritu. Levanta tus manos. Hisa bo man. Hay un fuego cayendo sobre tu Tin un vida. kandela ku ta baha riba bo awe. Veo un fuego Mi ta mira un obrando kandela sobre tu vida. La ku ta yamai obra shotará riba bo yamai bida. sotorobokaya. Tu vida nunca jamás será la misma. vida La nunca mas yamai lo ta mesun shotorobo kos. sitaramakaya. Ay yamai shotaramakaya. Veo al Señor abriendo puertas mira en kon otros Señor ta países. habri La porta den yamai otro pais shotorobokaya. tampoco. Porque le has dicho, Señor, me siento como en Señor, una jaula en este lugar. Ay, Avisa, Señor, Boshitaraya, mi Mai, sotarama Sotaramacaya. El Señor dice, estoy Señor, abriendo avisa, naciones para mi ti. ta habriendo nashonnan pa bo. Estoy abriendo naciones Mi ta para ti. habriendo nashonnan pa bo. Recibe, recibe, Recibí. recibe, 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 recibe. Recibí. Fuego, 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 Candela. fuego, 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 Candela. fuego, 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 fuego. Danza, danza en el espíritu. Danza de espíritu. Danza en el espíritu, Danza de danza, espíritu. danza en el espíritu, Danza sí. de espíritu. Danza, danza, danza en el de nombre de espíritu. Jesús. En el nombre de Jesús. Yeshua. ¿Me pueden ayudar con esa canción, Yeshua? Señor quiere hacer cosas tremendas contigo. Señor, ke hasi kosnan grandi ku bo. Aquellos que anhelen la unción. Esnan ku a- ta anhelando Aquellos que anhelen el fuego de Dios. Esnan ku ta anhelá e kandela Yo quiero di que usted Dios. pase Mi ke corriendo pa al bo pasa, frente. Kore bin dilanti. Rápido, rápido, Lihé. rápido, rápido, Mi rápido, ke pa bo bin rápido. lihé. Fuego de Dios va a venir Kandela sobre di su Dios vida. lo bai riba bo bida. Y no, no es difícil obtenerlo. E no ta difísil pa bo hañ'é, no? Lo más complejo es Kos mas mantenerlo. difísil ta, inkluso pa mantené. Ahí es donde está lo complejo. Anto einan ta e parti difísil. Pero el Espíritu de Dios te va a ayudar. Pero Spiritu di Dios Así como lo hizo conmigo, Meskos ku el a hasi ku mi. Él lo hará contigo. El a hasi ku bo. Si Dios lo hizo conmigo, Dios a hasié pa mi. Dios lo hará contigo. El a hasié pa bo tambe. Aleluya. Aleluya. Ven para acá, ven para acá, ven para acá, ven para acá. Vamos, vamos, vamos. Adora, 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 adora. Ah. Algo, algo, algo está sucediendo. Algo está pasando. Oh. Jesús. Vamos, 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 vamos. Recibe, recibe, recibe. Recibe, recibe, recibe. Risibí. Algo grande está sucediendo. Algu grandi ta tuma lugá. Levanta tus manos. Hisa bo man. Hoy todo espíritu de muerte sale de tu vida en el nombre de Jesús. Tú no morirás, tú vivirás. Hoy tus enemigos son destruidos por la unción del Espíritu Santo. Recibe, recibe, sé libre, sé libre, sé libre, sé libre, sé libre. Recibe. Jesús. Vamos, vamos, adora, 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 adora. Ah, hay fuego de Dios. Kandela di Dios. Hay fuego de Dios. Kandela di Dios. Hay fuego de Dios. Kandela di Dios. Ah, hay fuego de Dios. La gloria de Dios está viniendo a este lugar. Dios ta yenando e kas. Ah, recibe, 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 recibe. Fuego, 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 Kandela. fuego. Mi amado es Él. Mi llave es En mi Usted vino a este lugar enfermo. Si bo a bin den e lugá aki, bo tin enfermedat. Algunos empezarán a ser sanos en este momento. Tin di boso ta bai kuminsá haña sanashon. Hay ángeles Tin ministradores angelnan ku ta ministrando, operando milagros. ku ta operando milagernan. Veo al Espíritu de Dios Mi ta mira Spiritu di Dios tocando un riñón. ku ta touch un nir. Wow, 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 wow. Si usted siente ese fuego y ese toque de Si Dios, bo yo ta quiero que pase al sintiendo e frente. kandela di Dios, Si usted, mi si esa es esa, usted es esa persona, Si bo pasa al sa frente. ku abo ta e persona aki Oh, bin ahí está. dilanti. ¡Tócala! ¡Uh! Milagros, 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 milagros. Milagros están ocurriendo. Milagernan ta sosodiendo. Milagros están ocurriendo. Milagernan ta sosodiendo awor aki. ¡Uh! Aquí está la presencia de Dios. E presensia di Dios ta den e lugá aki. Aquí está la presencia de E Dios. presensia di Dios ta den e lugá aki. Aquí está la presencia de E Dios. presensia di Dios ta den e lugá aki. El Señor está sanando un dolor de cabeza Señor terrible. ta dana, ta sanando un doló di kabes ku tabata hopi fuerte. Recibe tu milagro. Risibí bo milager. Tócala, Espíritu Santo, tócala. Toque. Tócala. Toque, Tócala. Espíritu Santo. Recibe. Risibí. Recibe. Risibí. Recibe. Risibí. Recibe. Risibí. Muchas veces yo no sé quién es esa persona. Mi no sa ken e persona. Pero cuando la gente es sacudida Ora hende ta wòrdu sakudí. por el poder de Dios Dor di e poder di Dios. o cae bajo el poder de Dios, Òf e ta kai bou di e poder di yo Dios. puedo saber E ora mi por haña sa. quién es esa Ken persona. e persona ku Dios a bisa mi ku ta sufriendo sierto kos. Recibe, hoy vas a salir sana de este lugar. Awe bo lo sali sano for di e lugá aki. El dolor de cabeza se acaba de ir. E doló di kabes a kaba di bai fo'i bo. Salió. El a bai. ¿Quién es esa persona? Venga al frente Ken e rápidamente. persona ta? Bo por bin Había dilanti. entrado con un dolor de cabeza Un terrible. persona ku a drenta ku doló di kabes. ¿Quién Hopi es? fuerte. Es Ken una ta? mujer, es una E ta un mujer. hende muhé. ¿Quién es? Ken ta? Pase al frente, pase al frente Bin dilanti, rápidamente. Bin dilanti. Eres tú. Tabata abo. Levanta tus manos. Hisa bo mannan. Levanta tus manos. Hisa bo mannan. El Señor me dice Señor ta bisando mi. que vas a predicar con denuedo. Ku abo lo prediká ku frankesa. Que lo que salga de tu boca I ku loke ta sali fo'i bo boka, saldrá con poder. e lo sali ku poder. Porque tus palabras Pasobra bo palabranan. son poderosas. Nan ta poderoso. Están Nan cargadas ta kargá de poder. di poder. De poder. Di poder. Recibe poder. Risibí poder. Recibe poder. Risibí poder. Recibe poder. Risibí poder. Recibe poder. Recibe Risibí poder. poder. Recibe Risibí poder. poder. Recibe poder. Risibí poder. Recibe poder. Risibí poder. Aquí está la presencia de Dios. E presensia di Dios ta den e lugá aki. Aquí está la presencia de E Dios. presensia di Dios ta den e lugá aki. Hoy en la mañana estuve predicando en un lugar Awe mainta m'a bai prediká un lugá. y después de salir de ese lugar Anto despues ku m'a sali for di e lugá. tenía tanto calor Mi tabata sinti asina hopi kalor. que el aire del carro Ku e airco di outo. estaba full E tabata full mandá. y no sentía I mi no por a sinti. alivio. E, e, alivio di esei, di Me tocó kalor. llegar a mi casa Ora m'a yega mi kas. ducharme. Mi mester a tuma un Y digo, ba- Señor, ¿qué es ese baña. fuego? Anto mi ta bisa, Señor, pero kiko que está en mi candela cuerpo? ta, ku ta den mi kurpa. Hoy usted recibirá Awe bo lo risibí. ese mismo fuego. E mesun kandela. Hoy usted recibirá. Awe. Levanta tus manos y Bo ta recibe. risibí mesun kos, risibí Levanta e tus manos y kandela. recibe. Hisa bo mannan, pa bo risibí kandela. El Señor me dice Señor ta bisando mi que saldrás con ese fuego ku bo lo sali djakinan ku e de este kandela lugar. for di e lugar aki. Y ese fuego I e mesun kandela akinan tocará a uno de tus hijos. lo bai touch un di bo yunan. Recibe, Recibe recibe, awor. Recibe. recibe, Recibe recibe, recibe. Recibe. Ese hijo que tú has E visto, yu ku bo a mira, desobediente, ku tabata que no recibe consejo, ku no ta que tú tuma dices, conseho, i ku Señor, ta bisa, te lo Señor, entrego. mi ta duna bo. Verás cambios, Hasi verás cambio. cambios. Bo lo mira cambio Recibe den en el nombre de Recibe. Jesús. ¡Uh! Adora, adora. Adorá. Adorá. Adóralo. Ador'é, ador'é. Los casos más difíciles, hablándonos humanamente, E kasonan humanamente pastores, esto me papiando, lo está e diciendo el kasonan Señor, Mas difísil, pastornan, esaki Dios ta bisando mi. de aquellos hombres y aquellas mujeres Di e hende hòmber i muhénan. que dicen, vengo orando por mi, pa- por mi familiar, Ku nan ta bisa bo, mi ta bin ta hasi más orashon de pa mi 3, famia. 4 años, Pa 3, pa 4 5 aña. años, Pa 5 aña. y no vienen a la I iglesia. nan no ta bin iglesia. Este fuego E kandela que el aki Señor está derramando ku hoy Señor ta derramando hará que awe, ellos lo pone vengan ku nan lo bini a este lugar. na e lugá aki. Habrán caras nuevas. Lo bo mira karanan nobo. Usted va a decir, wow, I bo ta bai bisa, wow, ¿cómo es posible? kon por ta Ese hombre, e hòmber aki, esa mujer, e muhé aki. el Señor lo traerá, Wèl, Señor lo trese como dice el libro de Oseas, Meskos buki di Oseas ta bisa. con hilos de amor, Ku hilonan di amor. con hilos de amor, Ku hilonan di amor. con hilos de amor. Ku hilonan di amor. Porque este es el tiempo Pasobra esaki ta e tempu de la visitación Di e visitashon. para tu casa, Pa bo kas. para tu negocio, Pa bo negoshi. para tu familia, Pa bo famia. para los tuyos. Pa esnan di bo. Así que no lo dejes pasar de largo. No lagu'é pasa bai. No lo dejes pasar de No largo. lagu'é pasa bai. No lo dejes pasar de No largo. lagu'é pasa bai. Aférrate a Él. Ke wanta duru na Aférrate dje. a Él. Wanta duru na dje. Aférrate a Él. Wanta duru na dje. Dentro de esas personas, Dentro di e hendenan aki, escucho la voz de Dios mi ta tende bos di Dios. que me dice, Ku ta bisando mi. Manuel, Manuel. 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 ¿Quién tiene un familiar que se Ken llame di boso Manuel? Tin un famia ku yama Manuel. Manuel, Manuel. Manuel. ¿Quién tiene un familiar que se llame Manuel? Ken di boso tin un famia ku su nòmber ta Manuel. Quizás usted no está acostumbrado a esto, Por ta bo no ta kustumbrá na esaki. pero es la manera en que Dios me ha venido usando. Pero esei ta e manera ku Dios ta usando mi pa tempu kaba. Yo no puedo decirle no a Dios. Mi no por bisa Dios nò. Yo necesito moverme fuerte en los dones Ami tin ku move fuertemente den para mi poder donnan. ser efectivo en mi llamado. Pa mi por ta efektivo den yamada ku mi Que tin el riba mi. llamado que Dios me ha dado E yamada ku Dios a duna mi. para la edificación de la iglesia. Pa mi por edifiká iglesia. Amén. Amèn. Los dones E donnan son importantes. nan ta importante. Más de lo que usted cree. Mas ku bo por pensa. Es la mejor manera de evangelizar. I e ta e mihó manera pa bo evangelisá. Cuando la gente dice, ¿usted cómo sabe eso? Anto hende ta bisa di kon bo sa esei. A través del don de ciencia. Wèl, dor di don di siensia. La gente dice, wow, Anto e ora hende ta bisa, wow, yo quiero conocer a ese Dios. mi ke konosé e Dios ei Porque ku la a gente no revelá quiere bo. más palabra. Pasó ta dado momento hende no La tin gente mas está palabra. cansada de la palabra. Hende tin ora ta kansá di Dios tende quiere palabra. experimentar Nan kier eksperensiá la palabra. e palabra. Porque es el poder de Dios Pasobra ta e poder di Dios lo que transforma las loke ku ta vidas. transformá bidanan. Si usted tiene un familiar llamado Manuel, Si quizás no vive en abo- Aruba, quizás vive en, Si re- abo quizás tin un vive famia ku en yama otro lugar, Manuel, República kisas e no ta Dominicana. na Aruba, kisas ta na Yo quiero que un pase al otro frente. kaminda, Santo Domingo, mi kier pa bo bin dilanti. República Dominicana. Repúblika Dominikana, Santo Domingo. Yo quiero que pase al frente. Mi kier pa bo bin dilanti. Manuel. Manuel. República Dominicana. Repúblika Dominikana. Aquí está. ¿Por qué te demoraste tanto? La gente va a creer cómo que yo tú soy un asina falso hopi? profeta. Nan ta bai kere di mi, mi ta un profeta falso e ora. Ah, estoy tomando del pelo. E ta hasi joke. Levanta tus manos. Hisa bo mannan? Padre, gracias. Tata, danki. Gracias por Manuel. Danki pa Manuel. Que la, vis- la presencia de Dios lo visite allí en República Dominicana. Ku su pre, bo presensia Dios por bishit'é na Repúblika Ama Dominikana. sotaraya, mai sotarabacaya. Y veo en el espíritu a Manuel haciéndote una llamada. La yamai sotaraya, Mira den mai mi spiritu ku Manuel lo sotorobocaya. yama bo. Tú vas a quedar Lo sorprendido. bo keda sorprendí. Porque hacía mucho tiempo no hablabas con Manuel. Paso hopi tempu bo no ta papia ku Manuel. La gente va a creer Hendenan lo kere que yo soy un falso profeta. ku ami ta un profeta falsu. Seguimos. Nos por sigui? Jesús, gracias. Danki Hesus. Aleluya. Espíritu Santo, ¿qué hago? Spiritu Santu, kiko mi tin ku hasi? Sumérjase, sumérjase en la presencia de Dios. Sumergí bo mes den e presensia di Siga Dios. adorando, Sigui siga adorá, adorando, sigui siga adorá, adorando. sigui adorá. Siga adorando, siga adorando, siga adorando. Él se manifestará, si le llamas, Él se manifestará, si le buscas, Él se manifestará. Si le adoras, Él se manifestará, si le llamas, Él se manifestará, si le buscas, Él se manifestará. familia. Nochi, famianan. Si le llamas, él se manifestará. Si le buscas, él se manifestará. Fuego de Dios, fuego de Dios, fuego de Dios, fuego de Dios. Recibe, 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 recibe. ¡Uh! Más, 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 más. ¡Uh! Chile se manifestará. Recibe, recibe, recibe. ¡Uh! Tómalo, recibe. ¡Uh! Chile se manifestará, se manifestará, Se Oh, se manifestará. ¡Uh! Sé libre, sé libre, Sea liber. sé libre. Sea liber. Se metió Dios, Sea liber. se metió Dios. Dios ta den e lugá. ¡Uh! Se metió Dios. Dios ta bezig. Tráigame a ese varón. Por trese e meneer dilanti. Ruman hòmber. Levanta tus manos. Bo hisa bo man. Hay un llamado poderoso en tu Tin vida, un mi yamada hermano. hopi grandi riba bo bida. Pero el Señor te va a usar de una manera diferente. Pero Dios lo usa bo di un forma diferente. El Señor te introducirá Señor lo introdusí en medio de hombres de negocios. Meimei di hendenan di negoshi. Y allí Anto eiden, el Señor te usará. eiden Dios lo usa bo. Pero recuerda Pero kòrda que estás llamado bo a wòrdu yamá a ser luz pa ta lus en medio meimei de las tinieblas. di skuridat. Recibe en el nombre de Jesús. Risibí den nòmber di Hesus. Hay poder en el nombre de Tin Jesús. poder den nòmber di Hesus. Ese hombre cayó bajo el poder de Dios. E hòmber ta bou di poder di Dios. Lo más seguro es que nunca jamás vuelva a ser el mismo. Mas sigur ta ku nunka lo ta mesun kos. Porque cuando Dios te toca, Pasobra na momento ku Dios toka bo, por más que usted quiera, mas ku bo ke, usted nunca jamás vuelve a ser el bo no lo mismo. por ta mesun kos mas. Cuando yo recibí ese toque del cielo, Dia m'a haña e toke for di shelu, lo que no era de Dios loke ku no tabata di Dios, me empezó a fastidiar. e kosnan ei Y se despertó en mí un hambre A toma, kuminsá haña un y una hamber den sed mi, un set den que mi. yo dije, Señor, M'a bisa, Señor, si tú no me usas, si bo no usa mi, yo no te quiero servir. anto ora mi no ke sirbi. Déjame mejor en las drogas. Mihó mi keda den droga. Déjame en la delincuencia. Òf laga mi den delinkuensia. Usted tiene que hacer oraciones Abo tin ku hasi sierto orashon delante de Dios dilanti di Dios. violentas. Ku ta violento. Ku ta Violentas. violento. Ku ta Violentas. violento. Hay gente Tin hende. Que vino aquí con algunas dolencias. Ku a bini na e lugá aki ku sierto doló. Si quizás usted tenía una protuberancia Por ta bo tabatin algu manera en su inflamá. cuerpo. Un kos ku a sali Yo quiero extra que usted den se bo toque. kurpa, mi ke pa bo touch, por ta Porque un, un mientras bala òf estábamos algu ku a adorando, sali. Pasó mientras ku nos yo tabata vi hasi orashon, ángeles. nos tabata adorá, m'a mira Vi una angel, visitación m'a mira un visitashon del Espíritu di Santo Spiritu Santu tocando los ku tabata cuerpos. touch e kurpa ¿Quién vio esos ángeles? Ken a manda Yo los vi. angelnan? Ami a mira nan. Alguien que Ken pueda mas a decir mira que quién los angelnan? vio. Tin mas hende por mi bisa esei? ¿Alguien los vio? Tin hende ku a mira e angelnan? ¿Tú los viste? Abo a wak. ¿Sí o no? Ok, ven El a para acá. sinti nan. E ta bisa ku el a sinti nan ta ministrá. Yo sentí esos ángeles Ami venir. a sinti m'a mira e angelnan. El a bisa el a sinti nan. Eh, cuando estaba atrás adorando, Ora mi tabata patras ta hasi adorá. sentía un Ma- grupo de ángeles M'a sinti un grupo di angelnan. llegando a este Ku lugar. tabata baha den e lugá akinan. Pero lo más impresionante Pero e kos ku a impreshoná mi mas tantu. es que Tabata. veía, es- sentía escarchas. Mi tabata sinti manera skarcha. Y Kletters. aparte de los ángeles, Manera klettersnan. Aparte di angelnan. veía muchas sábanas blancas. Mi tabata tin mane, mi ta mira klechi blanku. Ese fue mi Esei mi a mira i mi a sinti. Gloria a Dios. Gloria a Dios. No soy el único loco en este lugar. Awèl, anto ora no ta mi so ta loko den e lugá aki. Hay más locos como yo. Tin hende mas loko ku mi den e lugá aki. Toque su cuerpo. Touch bo kurpa. Toque su cuerpo. Touch bo kurpa. Si desapareció una protuberancia. Si kisas algu ku bo tabatin promé. Si el Señor Manera hizo un un milagro bala òf algu creativo. den kurpa ku a sali, anto no t'ei mas. Si Dios hasi un milager ku bo. Veo que el Señor tocó Pasobra mi ta mira ku Dios a touch. un tendón de alguien Un, un nervio que di un estaba persona, un rígido. tendón ku tabata y ahora steif. está suelto. I awor aki ta los. Si es usted, venga Si aquí ta abo, bo por bin. y dé testimonio. I duna testimonio. Un tendón Un tendon. estaba rígido. E tabata steif. E ta manera un un parti di spier, sí. ¿Quién es? Ku tabata steif, anto e ta los awor, ku ta relax. Tú Ken también. ta e persona ku a sinti esei? Bo mes. Ven acá. Gloria a Dios. Pastor, yo me voy a llevar a esta mujer para Colombia, Ma, eh, eh, a mis servicios, para que dance ahí. Mi ke hiba e muhé aki na Colombia pa dansa den Porque dice servisio que la tribu de Judá Beibel ta bisa e, y la tribu de Judá e tribu di Judá. iba adelante, Beibel ta bisa tabata bai dilanti, saltando, bulando, alabando. alabando. Es lo que la Biblia dice. Esei ta loke Beibel ta bisa. ¿Qué pasó contigo? Ki a pasa ku bo? Eh, bueno, tengo un par de tiempo que esta parte de acá se me tensiona Mi tin un tempu kaba ku e parti patras di mi schouder ta bira tens. y bira tengo de steif. testigo a alguien que siempre, me- me- eh, una persona que me hace mi masaje. Me I mi tin mi sentía testigo akinan, esun ku ta hasi masashi pa mi, i muy sa esei. inflamada acá, E ta keda inflamá, i acá, ta hasi doló, acá, full e parti nan. aquí y acá. Den henter mi Pero brasa. así, Pero yo asina siempre mes, vengo a danzar toch porque mi ta bin dansa. cuando danzo, Pasobra ora mi dansa, yo olvido todo. mi ta lubidá tur Pero kos. hoy, Pero awor aki, el dolor awe, de acá e doló ku mi se tabata fue. sinti, gewoon ¡Ey! bai. Dale un aplauso al Señor. Y mi nieta, mi nieta que está tra- estaba atrás conmigo, Mi nieta ta ku mi, tabata ku mi patras e ora ei. entró en adoración I, i mi también. nieta e baby, m'a ¿Quién mira es kon tu el a nieta? adorá. Tú. Un baby. Un baby den su stul patras. Cuando la presencia de Dios entra a un lugar, hay Ora cosas locas. presensia di Dios drenta den un lugá. Hace unos días estaba en un lugar. Un par di dia pasá, mi Y tabata yo en estaba un lugá. predicando. Mi Y yo, tabata y yo predicando. estaba moviendo mi mano Mi y tabata haciéndolo move de mi esta man, manera. asina aki. Y cuando termino de I ora predicar, m'a kaba di prediká. una mujer se me Un acerca muhé a bin y serka me mi, dice, i a bisa pastor, mi, pastor. cuando usted levantó la Ora mano, m'a hisa bo man, yo caí de mi m'a silla, kai fo'i mi stul. me golpeé la cabeza M'a dal mi kabes. y cuando mi cabeza toca, toca la, la- la- la baldosa, Anto ora mi kabes a touch e tegel. sentí que un espíritu de M'a bipolaridad sinti un spiritu di Salió de mí. bipolar a sali fo'i mi. y me siento libre. Anto mi ta sinti mi liber. ¿Cuántos saben que Dios hace cosas locas? Kuantu sa ku Dios ta hasi kosnan loko? El Señor está haciendo cosas locas en Señor ta Aruba. hasiendo kosnan loko na Aruba. ¿Cuántos lo creen? Kuantu ta kere? Hubo un quiste que desapareció de alguien. Tabatin un kiste ku a disparsé for di un persona. Tóquese ahí donde estaba el quiste. Bo por touch bo Donde mes estaba na la e parti protuberancia. ku bo tabata tin e Porque esos protuberancia of e ángeles que entraron a este e lugar quiste. trajeron sanidad a muchas personas. Pasobra e angelnan ku a bin awor a trese sanashon pa hopi hende. Recuerde que los ángeles, dice la palabra de Dios, Kòrda, angelnan, Beibel ta bisa, que no son para adorarlos, no ta sernan pa bo adorá nan, son mensajeros. pero nan ta mensaheronan. Nan ta trese Están pa bo. para el servicio Nan t'ei pa e sirbi, e sirbishi òf e de los hijos de servisio Dios. di e herederonan, e yunan di Dios. No se vaya sin testificar, No bai for di e lugar aki sin duna bo testimonio. porque toda la gloria y la honra Pasobra tur e gloria i tur e honra es para el Señor. ta pa Dios. Hoy el Señor nos ha sorprendido. Awe Señor a sorpresá nos. Hoy el Señor me ha sorprendido. Awe Señor a sorpresá ami mes. Amén. Amén. ¿Qué es lo que estaba pasando contigo? Kiko tabata sosodé ku bo? Mi tabata mi tabatin mi nek kompletamente tens. Mi tabatin dolor Ok. den mi den mi kabes. Mi no ta sintié Se mas. fue. E dolor, Ok. mi dolor a bai. Había un espíritu de Mi muerte en tabata ti. sinti stress ariba mi. Había un espíritu de muerte en ti. E e ta bisando, tabatin un spiritu di morto riba bo. Había, ya no Tabata está. tin, no t'ei mas. E tabata t'ei, pero no t'ei mas, el a sali. Alguien quería destruir tu vida a través Tin de hechicería. un Ponte de pie. persona kier a destruí bo bida dor di bruheria. Ahí está la presencia de Dios. E Ahí presensia está, di Dios ahí ta está, riba bo. ahí E está, ahí presensia está, di ahí Dios está, ta ahí einan ariba está. bo. Eres libre. Bo ta liber awor. Eres libre. Bo ta liber. Eres libre. Bo ta liber. Recibe. Risibié. ¿Cómo no servir a un Dios tan bueno Kon bo no ta bai sirbi un Dios ku ta asina bon? y tan poderoso? I e ta asina poderoso. Y tan poderoso. E ta asina poderoso. Que Él toma a lo más vil Ku e ta tuma e kos di mas vil, di y mas lo más baho. menospreciado E kos ku nan ta ku ta mas menospresiá, mas abou. para avergonzar a los Pa sabios. brongonsá esunnan ku ta kere ta sabí. A mí me gusta Ami gusta. cuando me menosprecian. Ora nan menospresiá mi, papia malo Me di mi, gusta. trata mi malo, mi gusta. Estar ahí en el anonimato. Mi gusta ta einan, kaminda ku nan no sa mes mes di mi. Porque cuando el Señor te, te Paso ki ta expone, pasa, ora Dios ta esun ku ta halsa bo, nadie eksponé puede, bo, nadie puede con eso. anto era niun hende por hendel e kos ei mas. Ese es mi próximo mensaje. Esei ta bai ta mi siguiente mensahe. Si quizás me vuelven a invitar, Si kisas boso por invitá mi bèk, voy a soltarle esa, mi esa ta bai los revelación. bos pa boso e revelashon aki. Se cumple lo que dice la palabra de Dios, Loke ku palabra di Dios a deklará que ta aún tuma en, lugá. que aún en la boca de los niños. Ku asta den boka di mucha. Wow. Wow. Esa mujer estaba compartiendo que su E nietecita muhé tabata kompartí ku estaba nos ku su danzando en la nieta presencia tabata de Dios. dansa den presensia di Dios. Y es una bebé. 5 meses. Tin 5 luna, 6 luna. Por eso el Señor dice que tenemos que ser P'esei, como niños. Be, Señor ta bisa nos mester ta manera mucha. Amén. Amén. Tú quieres decir, ella quiere decir algo. Que tenía un dolor en mi brazo. Mi tabatin Y un dolor usted den mi estaba brasa. hablando de un quiste. I bo ta Y yo papia di un tenía un quiste. quiste acá Anto, ami abajo, tabata tin un quiste Pero akinan. estoy sintiendo que ya el quiste Pero mi no ta está y sinti ku ese no dolor t'ei se me fue. I mi doló di mi brasa a bai. Aleluya. Cuando la presencia de Dios está, usted no tiene que hacer mucho. Ora e presensia di Dios t'ei, abo no tin ku hasi Usted hopi. simplemente será testigo Abo ta bai ta un testigo del poder de Dios. di e poder di Dios. Amén. Amén. Usted no tiene que hacer mucho. Abo no tin ku hasi hopi. Deje que el Espíritu Santo lo haga todo. Laga Spiritu Santo hasi tur kos. Y déjese llevar por el río del Espíritu Laga Santo. Flui den Spiritu di den Yo sé rio que di hay Spiritu muchos di más Dios. testimonios. Mi sa, tin hopi mas testimonio. Pero usted se va para su casa Pero bo ta bayendo bo kas. con una visitación de Dios. Bo ta bayendo bo kas ku un visitashon di parti di Dios. Más testimonios, ven. Tin mas testimonio, bin dilanti. Cuando estaba orando por la protuberancia, Ora bo ora bo ta hasi orashon pa e ya, está muy protuberancia cerca. e Yo venía sufriendo, lo declaro pasado en el nombre de Jesús, de algunas degeneración en las rodillas. Y Mi he a bin ta sufri tenido ku problema den mi rudianan. una lucha fuerte con eso. Mi tin un Eh, lucha basta grandi ku esei. No me podía estar mucho tiempo parada, por eso me sentaba de vez en Mi no cuando. por a keda pará hopi largu, mi mester Porque keda sentía sinta como asina. pesos, dos, como dos bolas de peso, ¿no? Y llegué con mucho dolor. M'a pero bin iglesia ku hopi dolor. Yo sé que el Señor está Pero mi haciendo la sa obra y ku la Señor hizo. ta hasiendo Se y fue el a dolor. hasi e obra kaba. El dolor se fue, o Y sea, e así, dolor ah, Levanta a tus kuminsá manos. baha. Levanta tus E manos. dolor Levanta ku el tus a manos. bin Señor, kuné dale hopi más. fuerte a kuminsá baha. Más, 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 más. Que ese dolor se vaya por Señor, completo. hasi mas, hasi e trabou Recibe, kompleto, recibe, Señor. recibe. Recibe. En el nombre de En el Jesús. nomber di Hesus. Padre, gracias. Gracias, Tata, gracias, danki. gracias, gracias, Danki, gracias, danki, gracias, gracias. Si usted ha venido a este lugar por primera vez, Si ta promé bia ku bo a bin, yo quiero kas, que levante su mi mano. ke pa bo hisa bo man. ¿Quién viene por primera Ken vez? ta bishitando nos pa promé bia? Si usted hace parte de esta iglesia, Si bo ta parti di e iglesia aki, no se desconecte de esta no iglesia. deskonektá for di e iglesia. Porque Dios está haciendo cosas tremendas. Pasobra Dios ta hasiendo kosnan tremendo, kosnan grandi. Con sus pastores, Ku bo pastornan, con su iglesia. ku bo su iglesia. Y la unción I e unshon que está sobre la cabeza ku ta riba e kabes, toca el resto del ta cuerpo. e mesun unshon ta bai touch henter e Amén. kurpa. Amén. Pastor, Pastor, ven. Duna nos bon Dios un fuerte aplauso. Vamos a darle a nuestro buen Dios un fuerte aplauso. Gloria al Señor. Gloria al Señor. No tin palabra pa deskribí tur loke Dios ta hasiendo No di hay dia aki. palabras para describir todo lo que el Señor está haciendo. Hopi kos ta pasando pareu. Están pasando muchas cosas al mismo tiempo. I tin kosnan ku nos no tin tempu ni pa konta nan. Y hay cosas que no nos está dando ni el tiempo para podérselas contar. I awor mi ke mi yam'é profeta. Sali yam'é Y, evangelista. y yo le estaba estaba llamando evangelista, pero creo que debemos llamarle profeta. E profeta. Profeta, evangelista, El a bisa pastor. ku e siudat aki, mi konosé e siudat aki. Él mencionó de una ciudad, esa ciudad yo la conozco. I loke mi no tabata sa ta Y lo que ku no kos a sabía seka. era que se habían secado todo. I esei ta ora bo no ta Y kuida eso es cuando uno no cuida e visitashon di Dios. la visitación de Dios, la ciudad en Guatemala. Loke Dios ta hasiendo akinan, nos tin ku Lo kuida. que Dios está haciendo aquí tenemos que cuidarlo Sigui den oumento para que aumente i, i pa e ta un normal pa y para nos. que sea algo normal entre Amén. nosotros. Di iglesia ku nos a nase, De la iglesia de donde venimos, a yega un kaminda ku e pastor no ta ni ora pa sanashon. llegó un punto en donde el pastor no oraba específico por sanidad. Sanashon no tabata normal Las den públiko. sanidades sucedían normal. Un normal. Era algo normal. Anthony, huntu ku mi usher, e sa ki Este hombre era ujier conmigo, él sabe de lo que estoy hablando. Tin bia promé ku e pastor subi. A veces, hasta antes de que el pastor subiera, Tur hende ta bai plat pa todos motibu di gloria. simplemente se caían. Había una gloria que se caía a la Tabata gente. normal den Era iglesia. algo normal en la iglesia. I nos ta eksperensiando esaki Y awor estamos aki. experimentando un mover otra vez Nos de ker eso. mas. Y queremos más. Nos mester di mas. Necesitamos más. Amèn. Amén. Generashon siguiente, La siguiente generación nan ke mira prueba di quieren, Dios. quieren ver la prueba Evidensia di Dios. La evidencia de Dios. I Dios ta dunando nos Y esaki Dios asina. está entregando esto así. Esaki no ta tempu pa keda fe Dios mas. Y no es tiempo estar alejado Bo de tin Dios añas más. den Señor, Tengo años en el Señor, dediká bo mes na dje dedícate a Él. Si tienes años en el Señor, dedícate a Él. i lag'é usa bo. Y que Él te pueda Tin un usar. gran kantidat di hende den iglesia Hay una gran cantidad de Años personas de en la iglesia iglesia. que están años en la iglesia. i te ainda nan no, Dios no por usa nan. Y aún todavía Dios no, le- no So les nan puede testimonio usar. ta asina aki. O su testimonio está así. Nan ta gusta e mundu, pero nan ta Les gusta gusta Dios el tambe. mundo, pero les gusta Dios. No, mira, nan ta gusta e mundu i nan ta gusta Dios tambe. Les gusta el mundo, pero les gusta Dios también. No, bo tin ku hasi un eskohensia. No, hay que escoger. Esaki no ta un tempu pa hunga Porque ku Dios mas. No es un tiempo para jugar con Dios más. Esaki ta un tempu pa probechá e Es un bishitashon di tiempo Dios aki. Para aprovechar la visitación de Dios. Amèn. Bo ta mira, tòg? Estás viendo, ¿verdad? Gar'é tene. Agárralo. Tómalo. Amèn. Amén. Dios ta bon. Dios es Aleluya. bueno. E kantika ku mi tabata kier a m'a lubidá, despues m'a bai buska e melodia Hay una awor. canción que era la que yo quería cantar de padre, que se me olvidó la melodía, pero va a E ta bai asina tararearla, mas a o ver si la menos. conoces. Tú eres mi primer amor. En tus brazos quiero estar. No hay mejor lugar que en los brazos de papá. Amén. Eso quería cantar. Esa era la Bueno, que ya. quería cantar. Tú eres mi primer amor, yeah. Solo en tus brazos quiero estar. No hay mejor lugar que en los brazos de papá. Oh, tú eres mi primer amor. Solo en tus brazos quiero estar. No hay mejor lugar que en los brazos de papá. Iglesia, tú eres mi primer amor. Promé ku nos bai kas. Antes de irnos a la casa, Solo en tus vamos a decir, No hay mejor lugar que en los brazos de papá. Tú eres mi primer amor. Solo en tus brazos quiero estar. No hay mejor lugar que en los brazos. No hay mejor lugar que en los brazos. No hay mejor lugar que en los brazos de papá. Danki, Señor. Segun nos bai kas, y cuando nos vamos a la casa, nos ta bai ku e deseo aki den nos nos kurason. vamos con este deseo en nuestro Pa corazón. ta den bo brasa Estar en tus kontinuamente. brazos. Spiritu di Dios. Espíritu de Dios. Siña nos stima e Enséñanos Tata. a amar al Padre. Siña nos buska su brasa Enséñanos a buscar sus brazos. pa refugiá nos A mes. refugiarnos. Pa buska di bo. Para buscar de ti Mas. Más. I pa bo papia ku Y nos. para que tú hables con nosotros. Trata ku nos. Trata con nosotros. I manda nos. Y envíanos. No tin un mihó lugá No hay mejor lugar ku habitá den bo que presensia. habitar en tu presencia. Danki, Señor. Gracias, Señor. Bendishoná bo pueblo, Bendice awe. tu pueblo. Di un forma grandi de i una gran poderoso. forma grande y poderosa. Segun nos bai kas, Mientras vamos a nuestros warda i hogares, kuida nos, Señor. Cuídanos. Den nòmber di En el nombre Hesus. de Jesús. Mi ta haña na mi kurason. Recibo en mi corazón Pa nos lanta un ofrenda di amor que pa Grupo levantemos Renacer. una ofrenda específica de amor por este grupo Mi ke pa Renacer. boso sa ku tur biaha ku nan bin Aruba. Y quiero que sepan, cada vez que han venido a Aruba, nunca nan no a pidi nos un florin. nunca nos han pedido ni un florín. Nan ta djis sirbi Dios. Ellos simplemente sirven I a bo Dios. mes ta mira ekselensia ku Y nan ven la ta hasi. excelencia en la que lo hacen. Nos ke lanta un ofrenda Pues, generoso di queremos amor pa levantar nan. una ofrenda generosa de amor para Amén. ellos. Amén. Tata bendishoná e ofrenda Padre, aki. bendice esa ofrenda I laga nan por us'é pa bo gloria. y que ellos la usen para tu gloria. Den nòmber di Kristu En el Hesus. nombre de Jesucristo. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amén. Aleluya. Tú eres mi primer amor. Solo en tus brazos quiero estar. No hay mejor lugar que en los brazos de papá. Eres mi primer amor. Solo en tus brazos quiero estar. No hay mejor lugar que en los brazos de papá. Duna Señor un fuerte aplauso. Señor, un fuerte aplauso. Dios bendishoná boso Dios te bendiga rikamente. ricamente. Danki. Gracias. Danki, profeta César. Gracias, profeta César. Danki, Grupo Renacer. Vamos Gracias a cerrar al con Grupo algo. Renacer. Vamos a darle algo. ¿Tienen listo. algo? El hermano Luis. Ah, tiene un regalo, ¿no? Son gratis. Alce la mano. Los primeros cuatro El que alcen la promé mano. cuatro Uno, personas con dos, mi delante y tres. traen un regalo. Ay, Uno. ay, ay. Uno más. Listo. Regalo Nos, de nos parte. quedaron los últimos cuatro, pastor. Este lazo con ti. Gracias. Vamos a hacer un, uno para cerrar, ¿o? ¿Sí? Una alegre Ok. para cerrar. Nos ta bai sera ku Nos alabansa. bai sera ku alabansa. Hey. ¿Quién conoce e kantika aki? Oscuridad con fe caminaré. Ah, Mambe. So. Sé Pan para el hambriento y necesitado. Y en mi mesa nunca, nunca ha faltado. Tu provees y no has fallado. Yo no temeré. Tu promesa es fiel. Tu yugo es fácil, ligera es su carga. Te entrego mi vida y mi alabanza, mi escudo, mi fuerza, mi seguridad. Con Cristo camino y estoy. Danza de cada temporada. Danza de cada temporada. Danza de cada temporada. Danza de cada temporada. Sigo danzando, glorificando. En cada temporada tú sigues. Aunque pase en el valle de sombra, danzo, danzo. Danzo, danzo. No se apaga, no se apaga este ritmo. Aunque venga contra mí el enemigo, tus promesas siempre van conmigo. Danzo, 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 danzo. No se apaga, no se apaga este ritmo. Aunque venga contra mí el enemigo, tus promesas siempre van conmigo. Danzo, danzo. En ti yo confío. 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 Oh, tu yugo es fácil, ligera es tu carga. Te entrego mi vida y mi alabanza, mi escudo, mi fuerza, mi seguridad. Con Cristo camino y estoy danzando cada temporada. Es fácil, ligera es tu carga. Te entrego mi vida y mi alabanza, mi escudo, mi fuerza, mi seguridad. Con Cristo camino y estoy. Danzando cada temporada. Danza, danza en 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 cada temporada. Eso. Gracias a todos, iglesia. Muchas gracias, mis hermanos, gracias, pastores, por la invitación. Nos vamos mañana ya, nos vamos mañana para Ecuador. Salimos a las 10 de la mañana. Pero vamos a regresar pronto. Nosotros hicimos una canción para Aruba, para grabar un video acá. No lo pudimos hacer, pero vamos a volver, calculamos en 4 meses y queremos hacer un concierto muy grande. Y queremos grabarlo en vivo. Queremos grabar todo el concierto en vivo. Entonces, desde ya están invitados. No va a tener costo. El costo va a ser que usted tiene que llevar una persona más. Si usted no lleva a alguien, no entra. Amén. Amén. Estamos. Nos comprometemos. Gloria a Dios. Muchas gracias, iglesia. Somos Renacer. Aleluya.